reka rero nangure cyane bere ko imigenderanire cyane bere ko imigenderanire ihari nitwirirwe turasarara hano hejuru dusomerere byashiriwe Yohana mu byashiriwe Yohana baza kutwereka mbega intango ya bino bisigo kugira ngo ibisigo bibeho byaje gute aho mu byashiriwe Yohana 12 umurongo w'indwi baca babitwereka uko ibisigo byaje kugira ngo bishike hano ku isi hama bitangure gukora ibikorwa bimwe bimwe by'ububisha mbere ibyo bisigo bica bigera igihe bifondafonda ibintu biza kugiranira imigenderanire na Muhamadi igihe yaronka ubutumwa ari Jabali igihe yaronka ubutumwa ngo haje igisigo kiramufata kiramuminya aho ni imigenderanire y'Abisilamu yatanguriye yahereye kuri Muhamadi igihe haje ikintu ngo gifite ishusho atashoboye kumenya maze kiraza kiramufata n'izosi aravuga ngo iki mwijuru havyuka intambara Mikayeli n'abamarayika biwe bagwana ca gisato igisato kigwana n'abamarayika baco ntibatsinda kandi mwijuru ahabo ntihabakiboneka ca gisato c'amahere kirakorerwa nico ya nzoka ya mbere yitwa mugwanizi irindi ni satani nico kizimiza abari mw'isi bose rero uko niko byatanguye mwijuru hatutse intambara satani akiri mwijuru hatutse intambara maze agwana n'abamarayika biwe bamaze kugwana ngo mwijuru ahawe ntihaba hakiboneka barakorerwa baza hano ku isi ngo icyo gisato rero n'abo bamarayika bacu nibo bazimiza abari ku isi bose bamaze gushika hano rero ku isi habaye ikintu gikomeye baciye batangura gukora igikorwa cyabo bamaze imyaka myinshi bagikora byaje kugera igihe kuri rya story nababwiye baza no kuri Muhamadi icyo gisato cyifuza gukorana na Muhamadi cyifuza gukorana mu yandi majambo n'Ubwisilamu hama igihe cyaza kigafata Muhamadi niyo baca batangura gukorana Muhamadi acatenyemeza ivyerekeranye n'Ubwisilamu Ubwisilamu rero kubera ko bwari bufise hari icyo Muhamadi ashobora kuba yari yayaze na cya kintu cyamuminya niho yatangura kuzana ivyerekeranye n'uswaganyi ibinyoma imigenderanire ya mbere iratanguye inyuma yuko nza kwerekana iyindi migenderanire Abisilamu bafitaniye n'Ubwisilamu imigenderanire rero ya mbere y'Ubwisilamu n'amadayimoni n'ibisigo n'amajini yahereye ubwa mbere kuri Muhamadi igihe Muhamadi kijya kintu cyaza kikamuminya maze icyo kintu nyene akaba ari cyo babafondafonda bagashika kuvyerekeranye n'Ubwisilamu umugenderanire wa mbere uba urashitse reka nerekane uwundi mugenderanire wa kabiri ni umugenderanire wa Abisilamu bafitanye n'amajini kuvyerekeranye n'igitabo cyabo basanzwe basoma Qur'ani kubera ko nuko ngo igitabo cya Qur'ani cyamanuwe ku Bayisilamu burya n'amajini nayo nyene ngo yumvirize icyo gitabo ngo kandi nta kindi gitabo afise atari Qur'ani ngo kandi nta n'intumwa amajini afise atari Muhamadi dusomere muri Qur'ani Qur'ani 72:1-2 muraza kuntunga kubera ko ijini rimeze neza bitewe nuko nari ngwaye grippe ego Qur'ani 72:1-2-14 hari amajambo avuga ngo Bismillahirrahmanirrahim mugenderanire wa mbere nawerekanye ni mugenderanire wa Muhamadi n'igisigo n'ikijini cyamufashe kikamuminya hama bakaganira ibintu bagatekera ibintu hakaza Ubwisilamu aravuga ngo iki nyasema aravuga ngo sema vuga kuri yewe nabii Muhammad nifunulie kwangu ati zaishiriwe kuri jewe kwa kundi moja la majini nimesikia Qur'ani nikasema umugumwe wa majini umugumwe w'ibisigo umugumwe w'abadaimoni bumvirije Qur'ani hama baravuga ngo iki hakika tumesikia Qur'ani twumvise Qur'ani igitabo cy'igitangaza hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu twumvise igitabo cy'igitangaza Qur'ani inaongoza katika uongofu inaongera mu bugororotsi mwumvirize kandi cyambere amajini amadaimoni ibisigo bavuze tuti ngo twumvise igitabo cya Qur'ani ngo icyo igitabo cya Qur'ani ngo kirongera mu bugororotsi mbega ayo
ayo majambo kugira ngo amajini ashike ku kwemera Qur'ani avuga tuti twumvise igitabo cya Qur'ani icyo gitabo kirongora mu bugororotsi bw'ubugororotsi n'ubwaho ariko baravuga nuko amajini yarasanzwe azi yuko icyo gitabo cya Qur'ani ari igitabo cyabo habana havuga ngo igitabo cyabo ni kuva n'ubugororotsi bwabo n'ubugororotsi bw'ayo majini nyene bw'ibyo bitayimoni nayoboza kandi uwongofu ngo icyo gitabo kirongora mu bugororotsi bw'ibyo ngo kubw'ibyo rero tumeyamini ngo twakizeye icyo gitabo cya Qur'ani twakizeye kucyumviriza gusa icyambere bavuze tuti icyo gitabo cya Qur'ani kirongora mu bugororotsi kabiri ngo twakizeye na wala hatutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu. Harabana yavuga kandi wiki sikiliza kwanza hapo nimesema hatutamshirikisha yeyote na Mola wetu na Mola wa majini ndio baravuga ngo n'Imana yacu uvyumvirize mbega iyo mana y'ibisigo atari shetani turaza kuperekana na kwa hakika kandi mu by'ukuri utukufu wa Mola wetu ubweranda bw'Imana yacu bw'Imana amajini ubweranda bw'Imana yacu Imana y'ibisigo kandi turabivuga na kwa hakika kandi mu by'ukuri na kwa hakika ngo mu by'ukuri utukufu wa Mola wetu ubweranda bw'Imana yacu umetukuka kabisa ubweranda bw'Imana yacu buragoretse mu by'ukuri ngo hakujifanyia mke wala mwana kitu kabiri aravuga ngo iki iyo ni aho naringeje kabiri 14 huko 14 cyane navuga ngo nasi mu majini natwe daimoni ati natwe mu daimoni wamo miongoni mwetu muri twebwe mu daimoni harimo wamo miongoni mwetu waliosilimu harimo abasirimye ababaye Islamu hari abakwishada mu madaimoni havuga ati no muri twebwe amadayimoni yenyene yivugira ni kuvuga nawe yarari hasi kokeje la ilaha illallah muhammadun rasulullah nawe yarakurisha nuko nyene yabikoze harabakoze umwigisha ngaha avuga yuko atamigenderanire yopoze n'amadayimoni aravuga ati no muri twebwe amadayimoni no muri twebwe ibisigo hariho ivyasirimye biba ivy'Isilamu mu bisigo harimo ivy'Isilamu umwigisha rero yaza hano aza kutwereka mu misigiti yose iri ngaha n'uwaye musigiti ivy'Isilamu ibisigo vy'Isilamu byinjiramo uretse yuko byinjirana n'aba Isilamu nyene no ngaha hagati yabo bishobora kuba birimwo ibisigo bivuze ati rero no muri twebwe harimo bakwishahada harimo abayisilamu harimo abasirimye mbega ninde abasirimishije baba dusanga ari Muhammad ni kuvuga ari Isilamu ego ari Isilamu nazo byaje kumviriza umuhanda nazo nene byaje mu muhazara kubera ko nabyo baravuga ati no muri twebwe harimo ibisigo by'Isilamu hari ibisigo byasirimye hari ibisigo byamanitse gatoki hejuru navyo nene bikabira Isilamu muri misigiti rero iri ngaho bigisha aza kuza ngaha atwereke n'uwaye musigiti w'ibisigo n'uwaye musigiti w'ibidayimoni cyane muri twebwe nyene nidutandukanirize utumujya kiriya cicaye hajya ni igisigo ujya yicaye hajya n'umuyisilamu muri twebwe ko mani ibisigo harimo iby'Isilamu byaje hano mu muhazara ikibazo tuninde none ibyo by'Isilamu ibisigo iby'Isilamu ninde yabihinduye iby'Isilamu ninde yabikurishije avuga ngo ego ni igitabo asili ya majini page ya 24 aravuga ngo iki ni mtume Muhammad tu ni mtume Muhammad bodi numwe Muhammad wenyene mtume Muhammad tu mtume Muhammad wenyene ndiye aliyemsilimisha shetani wake akawa Muislamu ndiye aliyemsilimisha shetani wake akawa Muislamu musura tandaye kuri cyo kigabana Nuko Muhammad ni nuko Muhammad wenyene yakurishije ishahada shetani wiwe ngo acha mu Muislamu ni kuvuga shetani wewe Muhammad shetani wa hejuru avuga la ilaha illallah Muhammad rero yarasirimye ngo acha mu Muislamu ari Muhammad amukurishije ishahada habari yavuga ngo ego pia kandi tunaweza kuelewa kwamba kandi tunashobora gutahura yuko baadhi ya watoto wa majini ndo bamwe mu bana b'amadayimoni b'ibisigo walisilimu ndo baba walislamu tangu wakati wa uhai wa mtume ndo baba walislamu uhereye kwa
kw'intumwa Muhammad kusikiliza Qur'ani no kumviriza Qur'ani ngira ngo nijana by'ibisigo zacu by'ibisigo twumvise Qur'ani byarumvise Qur'ani kuko byavuze tuti twumvise Qur'ani igitangaza kandi twayizeye bamaze kwizera rero Qur'ani ngo baciye basirimu bacerana n'Isilamu bakura ishahada Muhammad rero niwe yahagarariye icyo gikorwa kumwe bahora babikora ngaha abashehe maze Muhammad rero abwira shetani wiwe shetani n'ibidayimoni n'ibyana byabo utimanika agatoki hejuru muvuge yuko Yesu atari Imana inna lillahi niyo migenderanire imeze cyane imitano ni myinshi niyo migenderanire dushaka ko bavuguruza bavuga tuti ntabwo ari Muhammad yakurishije ishahada shetani n'ibyana byiwe ngira ngo nabibabu birimo ibi bijya bijini binini bine by'ibyana bigera ngaha nabyo rero ndibaza birimo musa bashobora kubaza kimwe kuri byo ibijini bya kera byarabaye iby'Isilamu kanatsinda mbere babandanije bakoranira imigenderanire kuko Muhammad nyuma yaho yavuye agenda ngo mu barozi ba kera mu barozi basanzwe bakorana n'amajini niyo yavuye ajya ngo nawe ngo azazanye uburozi biri muri Qur'ani 74 haravuga ngo Qur'ani 74 kuko Muhammad yarandanije gukorana n'amajini akora ibyayo aravuga ngo iki aravuga ngo kandi akasema aravuga hayakuwa yale aliyokuja nayo Nabii Muhammad akuye kuri cya kintu cyamumenya hariya ni uchawi kiretse uburozi ayonukuliwa kwa wachawi yakuye kuri Satani cyane yakuye ku barozi ba kera cyane ku barozi ba kera cyane ba kera nta bindi Muhammad yajazanye mu migenderanire rero Abasilamu basanzwe bafitanye n'ibisigo n'icyo kirimwo niyo mpamvu ushobora gusanga bamwe kugenda mu by'uburozi kugenda mu by'ubupfumu kugenda mu by'ukuraguza atari ingorane kuri bo kubera ko ababyemere bafitanye imigenderanire rero ntabwo ari igitangaza kandi iyo turiko turavuga ibi ntabwo ari igitangaza kubona hari induru ziba ziriko ziravuga ngaha kubera ko hari imigenderanire y'Abasilamu n'amajini n'ibisigo n'amadayimoni ntidushobora kumenya rero muri aba bose muri ibi byose biri ngaha hatari bimwe muri byo ntidushobora kumenya ko atabijini atabidayimoni biri ngaha ivyo rero mu gihe turiko turabivuga mu izina rya Yesu tuvuga ibyaha byabo tuvuga mu gihe rero turiko turabivuga ntibishobora kureka gukoma induru oya kubera ko bari ngaha tuba turiko turabimenera isiri hari umwigisha yavuze tuti ivyahishije mu misigiti ndani byose tuzobishira ngaha ku mugaragaro n'ivyo vy'ibirere turiko turakora dushaka kwerekana yuko ubw'Isilamu n'Abayisilamu basanzwe bafitaniye imigenderanire itavuguruzwa n'amajini n'amadayimoni kuvuga umugenderanire hari wa mbere Abayisilamu basirimu n'ibisigo bidasirimu bizera Qur'ani n'ibisigo bikizera Qur'ani ibisigo bikizera Qur'ani kandi ngo nta ntumwa ibisigo bifise yindi atari Muhammad ibisigo amadayimoni amajini intumwa yabo ni Muhammad bisigura ngo rero igihe Abasilamu baba bariko barakora ishahada cyangwa igihe baba bariko barahamagara mu misigiti bavuga ati Allahu akbar n'ibijini biza byirukanga bikaja mu misigiti kubera ko navyo by'Abasirimu n'Ibisilamu kubera ko mubikura mu idini mwebwe babikura kandi twebwe gute mubikure mu idini ko muvyihakana kandi nyuma yavyo ari Muhammad bisigura ngo rero igihe nta gitangaza kiri mu rwego tutoreye uko jagari kidayimoni kibuza tutoreye uko tudukorera rega amadayimoni nige wawe ko barasenda aguma avuga mwene uko dusome rero ulimwengu w'amajini paje 31 avuga ngo ulimwengu w'amajini paje 31 bivuga ngo haravuga ngo na ibada hiyo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu tukusenda kwa Imana yenyene jambo hili rero jambo lilisababisha wasiokuwa Waislamu ngo jatumye abantu batari Waislamu likashifu dini ya Kiislamu chazi dini ya Kiislamu wakudai kuwa ni dini ya majini kuvuga yuko ari dini ya majini hatupingi batuviriza bumva
twumva nenda ngo ni ugucoza igisilamu tuvuga yuko ngo ari idini y'amajini ariko amajini acavuga ngo iki hatupingi akavuga ati ntabwo tubihakana ivyo kwani kuko wamo miongoni mwetu ngo harimo bamwe muri twebwe waliosilimu abisilamu rero hasome neza ndazi ibivugwaho ibada hiyo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tunaivuga ku mutwe ende hapo haravuga ngo ibada hiyo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni kuokora imana wenyene jambo hili ndio jambo limesababisha wasiokuwa waislamu na watu wa Uislamu ikashifu dini ya Kiislamu kwa kudai ni dini ya majini hadi dini ya mashetani hatupingi hakana kwani kuko majini ndo mubisigo mu madaimoni miongoni mwao mubisigo muri vyo wapo Waislamu harimo Waislamu hawana kitabu ila Qur'ani kandi na gitabo amajini afise atari Qur'ani na hawana mtume ila mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kimutavyiga mutabisoma mutamizi kubera ikereka ngo barujiji nikuvuga ubizaniye Yesu ucabihunga ubizaniye uwundi ucabihunga uretse Muhammad gasozo bifise intumwa yavyo ni Muhammad kandi niwe yabikurishije ishahada iyo abakiriho twari kuvuga yuko yahamagaye hazi ibijini ariko kandi namaze kwerekana neza yuko hagati y'Isilamu n'amadayimoni n'ibisigo hari imigenderanire kandi itavuguruzwa kubera ko Qur'ani n'amahadisi zabitweretse amahoro y'Imana abane namwe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tubanje gushimira Uhoraho Allah subhanahu wa ta'ala amahoro n'imigisha byuruke kwa soje intumwa n'abahanuzi n'abasuni n'umwiza wabeza umweranda muberanda intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam hamwe n'abasangira ngendo biwe n'abayisilamu tuzogerageza kumukurikira kugeza kumusimeruka dusaba Uhoraho Allah ko dushira muri Allahumma amin. Amen. Ndanezerewe cyane n'umwari mavuye hano nubwo batanguranye igikorano ubwoba ni gute ushobora gutora ikigwa ugatangura gutinya ibiza kuvuga utarabyumva biba biboneka yuko uje kwigisha ibisamakenga kandi atari ukurugira uze kwigisha jewe nicyo nabonye kubera nyine uvuze ngo niyo migenderanire hagati y'abayisilamu n'amajini none ingorane irihe imigenderanire turayisunzuma tukaraba aho iri hama tukavuga ati tubonye iri ngaha n'aha kuko ushobora kwagiriza umuntu warega kwiregura ibyo kuyumvira ngo gukupa ibyuma wihendo bikupa wihendo bikupa jengerane igihishe muba uze gukupa n'ururutse ntibikupe ndi hano simuco utaha kuri ubwo rero mwarimu ikigwa cy'uno munsi n'ikigo kiryoshye cyane kweli ikigwa kivuga kiti niye migenderanire hagati y'amajini n'abayisilamu si sawa sawa kwanza tuanze tumenye ijini ni iki si sawa safi ijini ni kiremwa cy'Imana urapinga ijini ni kiremwa cy'Imana oya niyapinga cyavuga ko ari we yakire oya rindira ndabisije ko ndagomba kabisa ikibazo kihari kwanza ijini rirafitanye ibigenderane n'uwariremye yariremeye ikinone hata shetani yaremwe nande na Mwenyezi Mungu ijini ni kiremwa Imana yaremye kitagira gute kitaboneka jewe sinja kure ntora ibitabo by'abakristo nibyo nigishiriza mu kicigwa ntumpinge nanjye uca ku ruhande ntora icyo gitabo cy'abakristo cyuwo mu dogiteri w'umukirisu udusomere cyitwa gute ntabwo bibaza ngo nibyo nifoneye menya abansi bawe cyitwa menya abansi bawe haje y'ijana na cumi na kabiri inyandiko yagira iti igira ngo iki hanyuma ibigatanya byavyawe n'impwemo be n'abantu bazokwitwa impwemu mbi mw'isi icyo urakizi gisigura komeza kandi bizoba mw'isi ego impwemu mbi ziba mu mibiri yabo ijini rirashobora kwinjira mu mubiri w'umuntu rikamukoresha ibyiza cyane ibibi ahantu pinga kuko babyawe n'abantu hamwe n'abateramyi bera hamwe n'abateramyi bera intango yabo ni iya kera
y'ibyo biremwe n'iya kera byatanze n'abantu kubaho. bazoba impwemu mbi ku isi, ngo bazoba impwemu mbi ku isi, kandi impwemu mbi kandi izo mpwemu mbi zizokwitwa impwemu z'abanyakibi. izo ngo zizokwitwa impwemu z'abanyakibi. Jameni, hari impwemu mbi nta nziza iriho, ibiriho kandi ibyo byose byaremwe n'iki? n'Imana. Komeza. mu gikorwa cyose cya Yesu, ngo mu bikorwa byose Yesu yagiye arakora, yamahura na Satani, ngo Yesu yamahura nande na Satani. kumbe na Yesu yari shetani, yari shetani, yari afite imigenderanire na Shetani. imigenderanire yahereye no kwa Yesu n'abadayimoni. Yesu yari afitanye n'imigenderanire n'abaki? n'abadayimoni. ngo ninde? Yesu yari umusiramu, numva ko yariwe. yari shehe. uno munsi barabyemeye, ubu murabyemeza uno munsi. kweri. Komeza. ariko Satani n'amadayimoni, ariko Satani n'amadayimoni si cyo kimwe. bitandukanye ibintu bibiri, icyitwa shetani n'icyitwa dayimoni. Ibi ni ibintu bibiri bigize gute? bitandukanye. Shetani ni sifa yuwakosheje. ibi biremwe rero bitaboneka. iyo gikoze ibibi gifata sifa ya shetani, iyo gikoze ibyiza cyitwa mpwemu nziza. ariko mwaba mubivuga mu Cyongereza. turashyira hamwe amajambo, hanyuma tugakoresha amajambo idayimoni, amashetani, satani n'amadayimoni, tukabikoresha nk'ahari bimwe. mwebwe mugenda mubikoresha byose mukarunda hamwe mukibaza ngo ni bimwe. Yesu yarwanije ubwoko bubiri. Yesu wenyine yarwanije ubwoko bungahe? bubiri bw'ibibi. Diabolos, icyo twita diabolos, intwari byo muzigenda mwige, na diamonion, n'ibyitwa diamonion ntabyo muzi. muri Bibiliya ijambo shetani rivuye mu ijambo diabolos, yani wagiye guhakana akava mu byita akaja mu bibi. hanyuma ijambo dayimoni rivuye mu ijambo diamonion. ntugaruke kwitiranya ibintu no gusigurira akaboko kandi diabolos na diamonion ni ibintu bibiri bitandukanye. komeza hamwe harimo arashaka gushika. amadayimoni ameze gute? none amadayimoni ngo ameze asa gute? banza urindire saba Kristo kuyadusigurira. yego. none mu imigenderanire iri hagati y'abasilamu n'amajini, nabyo muzi mwabimenye gute atamigenderanire mufitaniye? asa gute? ngo amadayimoni ngo asa gute? agakomoka he? yani niyo akomoka murahazi. turazi aho Satani, abamarayika bakorewe n'abaganza isi. banza urindire wenyine aratubwira ati aba badayimoni yarakorewe mw'isi. kumbe nabo nyine bafitanye imigendane ko barazi ko yakorewe mw'isi. inyandiko basomye mu intambara yabaye mu ijuru, byashiwe Yohana 12:7. so wasomye. komeza. none amadayimoni ni iki? agwa amadayimoni ni iki? karamu duha makuru. none nayo iyo barabamarayika bakorowe. nayo ngo iyo barabamarayika bakorowe. amadayimoni n'ibindi biremwa jameni, harimo ibyiza n'ibi muri bya biremwa. n'ibindi biremwa Yesu yahuye nabyo. ibyo Yesu yagiye ahura nabyo si abasilamu gusa. diamoniyoni ni biremwa. si cyo kimwe n'abamarayika bakorowe. naho bihurira n'abandi bamarayika bavuze ko bakorowe. genda wige twihweje ibintu twabonye hejuru. amadayimoni yazanywe no gupfa kw'abantu badasanzwe. ngo yazanywe no gupfa kw'abantu badasanzwe. inyuma yo guterwa kw'abantu n'abamarayika bakorowe, habayeho abantu batari abantu. n'ibiremwa bigizwe n'ibice bitandukanye. byahavuye biba impwemu mbi, zizwi nk'impwemu zihumanye. ayo rero niyo majini mabi. ibyo nibyo ntango y'amadayimoni. aba muri iyi si yacu kubera byakanye. ari mu bice by'umwiza by'isi. ayo ngo ari mu bice by'umwiza by'isi. gutyo ntashobora kuboneka. kugira gute? ntashobora kuboneka. none iyo migenderanire wayibonye gute kandi bitaboneka? igitabo cya Enoki, hari igitabo mwenyegeje kizwi cya Enoki kivuga ngo iki? cyerekana neza ko kazoza k'abamarayika bakorowe baba mu bantu. biragaragara kandi ko igice cya mpwemu cy'ibigatanya, icyo twita ibigatanya mwaba muri ko murasoma muri Bibiliya bya bikini bikuru, inkozi z'ibibi n'abanyagikenye bazanywe n'uruvangi rw'abamarayika n'abantu, cyabandanije kubaho nk'impwemu mbi. igeretsaho izo mpwemu mbi rero nizo zirindiriye umuriro
udahera ariko impwemu nziza y'amajini meza akarindira iki ijuru none ingoraniriye saba kirisi babwigishije ego aho urapinga yenda pinge pinga apinge jewe nibarize ikibazo abayisilamu nta migenda dufitane n'abakirisi turayifise none bisigura ko ibyanyu tutemera bo ntibaduhamagara ntimwaduhamagara itwaye indira nibarize yesu reka ndibariza yesu mu kanya acagenda mwarimu ndio agenda mu vyesho yohana navuyeyo ego acenda kuguhera kuri muhamadi ngo muhamadi ngo yawe icambere ngo yahuye n'uruntu ngo ruramuminya ngo uruntu rwari rujini historia ya uislamu paji ya 110 aho yaguye kwihaha yaguye kuvyo utazi wewe inyandikira irabubwira iki irabubwira ngiki kwa upande wa nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ati kuvyerekanye n'intumwa y'Imana Muhammad ahora n'imigisha by'Imana be kuri we ingawa wakati huo ego alikuwa ameshakamilisha umri wa miaka alishakamilisha umri wa miaka 40 Muhammad yaramaze kumara imyaka 40 lakini ariko tukio hili byamubayeko lilimtokezea katika pango la Hira byamubayeko yibereye mu ishamba rya Hira cyangwa umusozi wa Hira lilimtia hofu kubwa sana byamuteye ubwoba bukomeye nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam yego hivyo haraka sana yego akaamua kuondoka katika pango hilo Muhammad achapa muri iryo senga gibuye caragenda lakini ariko kabla ya kufika popote ageze agatarashikare hose aliona na umbo kubwa la malaika Jibril ntabwo yahuye n'ikijini ahubwo yabonye indemano niniya cyane y'umumarayika nde Jibril Gabrieli ambaye alimwambia Gabrieli yamubwiye mu Muhammad ewe Muhammad Gabrieli acabwira Muhammad tewe Muhammad wewe ni Rasulullah wewe uri intumwa na mimi ni Jibril intumwa y'Imana nanje ndi Gabrieli kisha malaika Jibril akatoweka hanyuma Gabrieli acarigira ibyo ni jini kumbe wanyu Gabrieli mu mitijini iwabo niko bamwita ariko abagabo n'abahakanyi barengeje urugero ubwenge bwa Gikristo Gabrieli niwe yahuye na Muhammad nigeze ahura n'iki ni yahuye na Gabrieli ndio upinge cyangwa wiyahure nuko bimeze kweli mwarimu naam acaravuga ngo Muhammad ndio ngo majini nta yindi ntumwa afise ngo atari Muhammad reka nibarizere n'abayiti mbega rero n'abayiti nibyo cyangwa sivyo ivyizigiro bihambaye paje 111 inyandikira giriti igira ngwiki narigeze kuvuga aho hambere hahise ko papa ricariho ca Kristo yemwe papa arabatamuzi biroma bose baramuzi uborongo mu Kristo kwisi harimo natamuzi baramuzi n'ukundi reka rabo kwa rero n'abayiti batwihera amakuru rero nababwiye ko abo n'abadive reka nababwiye yuko papa w'Iroma ari umukeba w'umwami wacu ngo n'umukeba w'umwami Yesu kandi ni intumwa ya Satani kandi papa ngo ni intumwa yandi ngo ya Satani uwo ni Muhammad uwo ni Muhammad kumbe amashetani intumwa yitwa papa mu gitabo cy'abadivantista b'umunsi w'indwi murabwira abakirisitu kureka kuhera kuri Muhammad kandi nibo baduhamagaye Muhammad murondera kwiyica yego n'ukuri namugwanije ari mwana bananira utura amamiliyoni tuzomuvugira basha n'icigwa nibo bagitora kandi siku ya kiyama kabisa acaraza mwarimu yane inkuru cyane aja muri Korani 71 umurongo wa mbere 71 umurongo wa mbere urumva umugumu w'amajini waraje kumviriza Korani ngo yumva Korani ko ari ibitangaza na mitenda amajini yavyumvise ahubwo basumvye ubwenge amajini asumvye ubwenge abakirisu yego n'ukuri abakirisu baremera Korani wapi ariko amajini yo yarumvise Korani aremera ko igitabo ciki cy'igitangaza inyandikira giriti mu by'ukuri ati mu by'ukuri twarungitse n'ubu 72 Korani iri gusihuri 72 kwanza gomba birekerere kuko nabivuze nabihejeje amajini yumvise Korani kirasoma aremeza ko yumvise Korani y'igitangaza acarabaza ati none umusigita amajini asengeramwo n'uyuhe tora icyo gitabo cy'abakristo nyene ndamwereka amajini hasengera yega hafi ikihene man cyo kindi safi paji ya 70 soma hiyo kweli inyandiko iragira iti aha nyene soma badukubitira aho basha inyandiko rero iragira iti paji ya 44 sorry 44 sawa soma 44 nyarutsa mwarimu hagira hati wiki havuga hati kwidari ni kijya gitusanga kiri hejuru mu rushengero baza ucuma byari biriyo yego ucumengo riranyitse yasoma neza mwari muri abawuhera
umunsi umwe umukozi w'umutumwa w'ubutumwa bwiza yararindiriye Imana kugira yubake ishengero ryiwe yari pasitori w'ishengero umva n'umusigiti nge wumve yari pasitori w'ishengero ritariko rirakura iri ryari ishengero ryari rizwi ko intambara umuvurugano n'intongano umuhinga n'umwe pasitori ariko aragendagenda muri iryo no muri iyo nyubako igaragara arangamiza hejuru pasitori ngo arangamije hejuru gaca kumva ko hari mu musigiti arangamiza hejuru kw'idari arangamiza hejuru kw'idari ucumengo riranyitse iryo dari riranyitse mu myamba y'idari muri iyo myamba y'idari y'urwo rushengero hari inguge hari hibere mu rukoko rw'inguge amaso ya pasitori yari yugurutse acabona mw'isi y'impwemu ratera babigira ati haberuye Imana irambari kurya nyene yaratangaye pasitori ngo yaratangaye kubona ico kiremwa cara mw'idari ry'ishengero ryiwe pasitori arakankamira iryo dayimoni Waislamu takibiri Allahu akbar kumbe mu rushengero ni waba maki amadayimoni nicyo gituma mbona ngo toka shetani katika jina la Yesu ntazigera mbere mu nzu yayo wirukana bosi mu nzu yiwe wirukana bosi mu nzu wawe ni mupangayi yirukana mu bosi rero amajina se asengera mu rushengero kweli mu musigiti bimeze bite hariya nyene yasomye 22:18 Qur'ani 22:18 gitabo cera na Qur'ani kwizina ry'Imana nyene imbabazi nyene impuhwe yarutsamwe harimo mu byukuri imisigiti yose ni ya Allah imisigiti ni y'uhoraho nta bikoko n'ibyo pasitori yabonye kubera ibyo kugira uwo musengamo mubangikanije na Allah ati ntagire undi muntu dusenga tubangikanije n'Imana imwe Rudeni Allah subhanahu wa ta'ala mwebwe ibyo rero by'amajini mu rushengero iwanyu mutware mutamena sasa mwarimu imigenderanire twebwe ntayihari hamwe n'amajini ahubwo dusanze bayafitaniye n'abakirisu ukuri twebwe ntayo ntayo rukuru rwazi isuma tanahari abayisilamu bararirimba wapi dore yacagitabo nyene kuri paje ya 13 umwe muri twebwe ari mugwanizi paje ya 13 dusomereyo mwarimu yego kweri nyarutsa inyandiko rero iragira iti igira ngo iki satani yahora afise ingabire yo kuririmba satani ngo yari ingabire yo kugira gute ingabire yo kuririmba nico bituma twebwe tuba mu musigiti kirazira kugira gute kuririmba kugira ngo tugirane imigenderanire nande na satani umviriza shari ingabire idasanzwe yego abantu barakunda umuziki abantu ngo barikundira umuziki ngari nari ngo baravuza umuziki mu rushengero abantu barashira hejuru cyane abacuraranzi mugenda mugashira hejuru abacuraranzi weko bararirimba n'abaririmbyi rusuferi ariwe satani yahagaze muri ibi biro by'urushengero muri ibi biro by'umuziki aho no yibere cyo gukunda umuziki ibiro byiwe ni mu rushengero wahari si umusigiti kumbe impamvu ni waruzi ngo ni iyi ntabwo bariko barabyina umugururanyoni waruzi pasitori ariko arabwiriza ni mu musigiti ipu icyo gitabo nyine paje ya mbere soma icyo ikinyene paje ya mbere n'ubuzima bwo kubita mu mutwe kubita abapasitori benshi bagenda bagendera mu nzira zimwe nande rusuferi yagendera icyo gituma babikora ariko ngo nimubivuge turabivuga nyine hanyuma bakarangiriza mu buzima bwo kuzazanirwa mwebwe mwaramaze kuzazanirwa nk'umwiza satani arimo mwemwibere kwa satani kugera ku basilamu nyimba biri wanyu mubizari wacu murondera yiye aca aratangara rero urabona ngo muri maisha ya Nabii Muhammad muri ulimwengu wa majini paji ya 31 isubirayo mwarimu subiramwo nyarutsa ega wayisize moto yavuze ati amajini nta gitabo agira kiretse yasomye muri ulimwengu wa majini yuko amajini mu majini harimo amajini y'amayisilamu siko yavuze ko yasomye jini nabuze n'ibiremwa bitaboneka by'impumu n'ibyo biremwa harimo ibiremwa byiza n'ibiremwa bibi ayitwa ngo n'amasiramu isilamu bisigura kwicisha bugufi munsi y'amategeko y'Imana n'ibyo biremwa harimo ibyicisha bugufi munsi y'amategeko y'Imana harimo n'ibigarariji
jewe navugiye cyane ku bigarariki kubera nibyo bazi ego ibi bigarariki reka tubirabe mu bakirisu kabisa cyangwa mu bayisilamu niho biri bimeze bite icyo bitabo nyene 204 soma inyandiko iragira iti ukwisonzesha kugira umubiri umuja twebwe twisonzesheje umubiri wacu tuba dushaka yuko twirinda ivyo biremwa bibi kubera bishobora kuza kuduteza ibibi impwemu mbi zifungura ku mibiri ati impwemu mbi zifungura hehe ku mibiri mwibuke narigije ikintu c'isuku ndavuga ati abakirisitu bagira iki nta suku bagira nta wudu ntibatawaza nta jana baboga baba ariko baragwiza irasiyo kumbe baba ariko baragwiza irasiyo ya za mpwemu mbi kuko zikunda umwanda komeza arabandanya ego zama zikabura umubiri impwemu mbi zama zikabura umubiri w'abakristo izo mpwemu zikabura umubiri w'abaki w'abakristo igihe cyose aricyo gituma twigishijwe n'inkuba y'Imana Muhamadi ko umuyisilamu ugira yirinde ibiremwa bibi ategereza kugira icyo twita uzu isuku ugatora isuku buri kanya kugira ngo bya biremwa by'impwemu mbi ntibize kukuvurugira ukwemera kwawe ariko mu bakirisu niyo twibere ko niyo rasiyo bigira gute bifungura igihe cyose abakristo bisonzesheje igihe cyose abakirisu bisonzesheje barahindura umubiri umuja barahindura umubiri umuja bagatuma utifungwa n'amadayimoni kabisa ibikoko by'amadayimoni biragabanurwa cyane ko kwisonzesha burya ngo ibikorwa by'amadayimoni ngurinde nabaye n'umuti biragabanurwa no kugira gute no kwisonzesha icyo gituma Imana Muhamadi yakigije kwisonzesha ku wa mbere ku wa kane tukisonzesha no mu gihe biba bitegetswe kweli kugira ngo twirinde ibyo biremwa bimwe mu bakirisu twirinde umwanda wo mu bakirisu komeza abakristo bamwe baraterwa cyane igihe kwisonzesha kwaheze Waislamu takibiri Allahu akbar jewe nibaza ko kuri kwamenyekanye byasobanutse uwo batatahuye ataba adashaka kugira gute gutahura salamu alaikum izina ry'Imana yabwe icyubahiro amahoro y'Imana bane namwe mwese no kuri wewe reka nshimire kandi Imana yasubiye kumereza amagara mazima kugira ngo usubire kureba kandi kanya ko kwigisha ijambo ryayo imbere y'abantu b'icyubahiro namwe Imana ihabwe icyubahiro amen uyu munsi dushobora kuvuga ngo mbega hoba hari imigenderanire hagati y'Ubwisilamu n'amajini niraga ko umwigisha mwiza kandi azi kwishyura neza yovuga ati oya nta migenderanire Ubwisilamu bufitaniye n'amajini agaca abyerekana mu bitabo aba yishyuye ikigwa cyangwa akavuga ati ego hariho imigenderanire hagati y'Ubwisilamu n'amajini iyo rero wigishije muri ubwo buryo uba uri umwigisha mwiza yatahuye ikigwa ariko rero ingwane rero y'uwo mugabo aciye aza ubwa mbere asoma igitabo c'abahinga urumva abahinga ubwa mbere niba ari abantu ba mbere bopoza Imana baha Imana n'abahinga akaroro gatoya abahinga bavuga yuko umuntu yavuye mu nguge wowe uremera ko yavuye mu nguge ibaze kandi arasoma mu gitabo c'abahinga tugaca dufata ico gitabo tugaca tuzishira harya tugaca dusomesha ngo umuntu yavuye ku nguge tukaba tuvuga amimu umuntu yavuye ku nguge ibaze abawuzanye igitabo c'abahinga uri kurabuturagiza abantu ngaha uwo ni umuntu wari wese yokwiyandikira n'uyoge niba bakandika ibyo ashaka sida gushaka leta ni hadisi leta bibiliya leta korowani watu waeleweshe jewe nta gitabo c'umuhinga nza gusoma nza gusomesha korowani somesha hadisi somesha bibiliya kuko nivyo abantu bakeneye ngaha sinza ari ivy'abahinga ivyo vy'abahinga n'abantu bahakana Imana ntabwo akarorero bavuga ko umuntu yavuye mu nkende wowe ntiwemera ko wavuye mu nkende nawe tubisomesha ngaha uko uri kugira ubwenge bw'abantu kandi akabimara k'iminota 20 yose ngo abantu nabo ngo amen agasoma igitabo c'abahinga zari igitabo c'uhoraho Imana inyandiko z'Imana aba arivyo werekana iyi ni ngorane kandi yari yavuye no mu kigo acaraza asoma igitabo mazina mungu atigeze aratahura igitabo cy'izigiro bihambaye icyo gitabo cy'izigiro mpande n'izina ryaco igitabo cy'izigiro bihambaye agasoma ku ipaje yaho y'101 avuga ngo papa n'icariho ngo ni umukozi wande wa Satani maskini ya Mungu genda usome neza aga n'amajambo yavuze na Riteri niba uzi inkuru ya Riteri yangu yaciye mu munani yene mu ijari yo ni inkuru mu itoro mu munani aho urwo tumara amazasiri vuple imbere y'Abatanzania ayo n'amajambo yavuze na Riteri si umuntu yemera Imana yari umuntu yarwanya Gatolika baragwana intambara batanguza intambara niwe yazanye ibintu bya civilisation
abantu rero bamaze kubona intambara y'amadini yadutse baca bigira kuri riterire batabura kumenya ukuri kwa gatolika kumwe n'ukundi batabura kwitungira bibiliya rero ubwo kera byari bigiye ko umuntu asanzwe yitungira bibiliya iyo ni ibicaro mu 8 ni amajambo yavuzwe na riteri ni Imana yavuze ni marayika yavuze ni Yesu yavuze ni nde yavuze Nabwo inyandiko zisobanutse abantu barakeneye kumva barakeneye gutahura kumwe no mu cigwa ngo Yesu azana muri cyo gitabonera cyabamuhinga yasomesheje ngaho ngo namba ari docteur inde sinzi ko ari docteur gwaje kera sinzi ko ari docteur niba cyangwa binagarasi yinzi atangura ngo Yesu yarangura n'amajini Jona rizi ngo yavuze ngo Yesu yaragira imigendanire n'amajini guhura n'ibisanzwe rero atasha guhura nkagirukana cyangwa ari kubita rero natwe wacha amajini mu rusengero amajini araza ngo akatuyakomesha mu izina rya Yesu amena tukayirukana mu izina rya Yesu yaratamitendere gushiki atamigendanire n'amaje burabirukana none niwe birukana gute kandi igitabo bafise ari Korowani n'umuntu wari Muhammad kandi bafise ari Muhammad musangiye igitabo niwe birukana bakaja rero niwe birukana bakoresha igitabo cyawe kandi musangiye inyandiko mugasangira n'intumwa rege niyo uhusiano ambao tunauzungumza hapa na wasiliano ambao yapo kati yenu na majini ni kwamba hawana mtume isipokuwa Muhammadi na ninyi mtume wao ni Muhammadi, hawana kitabu isipokuwa Qur'ani na ninyi kitabu chao ni Qur'ani. Yani huo ndio uhusiano. Wapi majina yanasema hakuna kingine kitabu isipokuwa Biblia? Wapi? Lakini majini yanaweza yakakuja ndivyo kwa sababu majini ni viumbe vilio wasi na vinadhuru watu. Yanaweza yakaja kutuzuru lakini kupitia jina la Yesu tukayakimbiza. Amina. Hiyo sio shida. Jini inayo uwezo wa kuzuru kila mwanadamu. Lakini mwanadamu ambaye yuko ndani ya Yesu, jini haina uwezo kwake. Tunafukuza kwa jina la Yesu. Amina. Maana hata ninanena nikiwa hapa, waende wajaribu majini watakuta ulama Habibu niko vile mtarudi kesho kuhubiri. Kwani hata migusi nina Yesu ndani mwangu. Amina. Nicho kituma majini bagerageza kujukubititera kagiribika kaduseka mugabo turadume ko dufise Yesu muri twebwe. Niki ngorane rero imigenderire mufitaniye mwebwe nuko majini yemera Qur'ani arizera Qur'ani kandi na yindi ntumwa visa atari Muhammadi. None twebwe natwe amajina yindi no nakiri kitabafisa atari Bibiliya na yavuga ati tege kitabo cyacu yemwe ni Bibiliya Qur'ani ariko umviriza rero inyandiko zisobanutse za Kiislamu zirabwire ibyarivyo. Ulimwengu wa majini na vituko vyake ukurasa wake wa 30 ni Preman George 30 3 avuga gute 3 barimo umbiriza nyandiko z'aba Islamu apana ibingo igogiteri hadisi mimi naleta hadisi naleta Qur'ani sina kitabu kingine inasema nini? Anasema mama sijasema wewe sikiliza kitabu mama. Jambo hili sikiliza jambo hili limesababisha sio kwa Waislamu. Jamani nimesema 30 sio 31 tu. 30 mimi natoa andiko ambalo naikubali 30. Tunasema hivi miongoni mwa vituko vya majini. Sikiliza miongoni mwa vituko vya majini. Hii ni hadithi. Sio kitabu cha Bahinga nanga. Alfredo Wagongo nanga mashi. Ego. Miongoni mwa vituko vya majini. Mumino wa majini agenda jira. Ni pamoja na kujipa majina matukufu. Ugambere ngo ayo majini. Mumba ni namba zira majini barashirako. Ni kitabu cha Waislamu miezi na hadithi hapana kwa Bahinga. Wanajiita majina matukufu majina gani? Kama vile Sharifu. Ugambere ni Sharifu. Shehe. Ugambere ni Shehe. Wani. Anga nakubali bana. Walijua ulama hivi wajaona bana mimi nafuatilia kila andiko la Kiislamu. Yaani ambapo kuna chombo kule nimeshafaona. Endelea. Poni hapa tuseme. Sharifu, umri za majina yao Sharifu, Shehe, Wali, umri za Waluhu, Ruhani, Najiru za kunga jitu kwa Gervais, no. Gervais, Claude, Charles, no. Yitwa Shehe, Sharifa, ya Kiislamu tu. Baada kusema, na mengine mengi mfano wa hayo. Na yani majina bagenda bezeli wayo, ndicho cha Waislamu litu kama natendo atike, umugabara twicha,
vile vile, ongeza ngo vile vile, majini udai wanatoka mji mtakatifu kama vile. Sikiliza vizuri andiko ambazo ninazileta mimi, sio za kubahatisha. Majini yanadai kwamba yanatoka miji mitakatifu kama vile, ongeza, amajini ngo yivuga akihaya kwazanana mu bisagara geranda nka icambere Madina, ugambere ava Medina. Madina ahantu Muhammad yagiriye iki, yahungiye na none yaronye ubutumwa, ni naho yahambwe. Medina niyo Muhammad yahambwe. Aho Muhammad yahambwe, shehe hujajua kama Muhammad amezikwa Medina? Unatikisa kichwa? Haujaenda kuiji wewe bana. Tuliza sisi tumetembea. Kumbe hujaiji wewe. Uliza Kimogora amehiji. Bana unanisumbua hivyo. Medina ndo amezikwa Muhammad, hujajua? Kumbe umeelewa sasa. Kumbe leo aho Muhammad yahambwe ngo no hano wabera amazina zanana avuga ngo ntidushobora kuzana n'ahandi, ariko duhera mu gisagara aho kwa Muhammad ahari muzoga wa Muhammad. Bandanya Medina avuga ngo twavuye Medina, Jida twavuye Jida, Maka twavuye Maka. Mungu bisagara majina zanana hamwe, Mungu bisagara majina zanana hamwe. Arena majina ariko arivuga mu gitabo hadisi, atari yandiko z'abahinga, mu gitabo cy'abasilamu hadisi za Mtume Muhammad. Kitabu kinasema majini yanajidai kwamba tunatoka miji mitukufu kama Medina, Maka, urumva, kandi amazina yabo ni mashehe niko vyita. Mujamo tugara abashehe mu bisa mu Burundi, amajini nangahe muri bagashehe mu bibaze. Cyane bashehe mu cyengaha, mutubwira amajini n'abandi mucagura amajini n'abatara amajini. Ndamara ko rutoki. Kuko ni musangiye wazina, musangiye urumva rero igiciro kivuga ngo niyo migendanire hagati y'Ubuyisilamu n'amajini. Ubwa mbere musangiye intumwa Muhammad. Qur'an yabivuze 49 maelezo yabivuze. Musangiye igitabo Korowani, aho nyene yabivuze. Gatatu musangiye amazina, ahatoje kubibona. Kane musangiye ibisagara, Imaka, Medina murabisangiye. Gatanu musangiye imisigiti. Twereke gatandatu majini yanasilimu akawa Maislamu. Twereke twebwe wapi majini yamebatizwa. Hawezi akabatizwa. Uko tunakuza Mungu Kristo banza kubatizwa. Wapi majini kubatizwa? Aliyo kuza Mungu Islamu wanza kuri shahada na majini yanatoa shahada. Kandi twabone mu gitabo asila majini page ya 200 avuga ngo ni Muhammad yene rubyiwe yakunjije shetani ishahada n'ijana bya satani. Mutwabibona none acha mu Islamu ni kuvuga ngo n'ukuzi ishahada uyimika majini Muhammad rubyiwe none umupa pariwe ninde karayimika ndababaza mwamusumbirije nde ninde yamuramprasije Muhammad ngira ninde hariya sinzi ngira baratubwira Paremba kusema habura gute ngo amajini barashira kuja mu kirisi ongeriza habura gute barasoma hivi kwa hiyo ngo kubwije rero sio rahisi jina mwingie Muislamu aseme yeye ni papa ngo ntago byokorera ijini ngo jinjira mu Islamu gacavuga ngo je ni papa au askofu ngo cyangwa vuga ngo je ndi askofu au mchungaji cyangwa ngo jinjira muri mu Islamu ngavuga ngo mimi ni mchungaji mwani madam ngo je ni pastor oya padri cardinal wa kanisa aina Pentecoste padri cyangwa ni cardinal cyangwa Pentecoste oya cyangwa ngo ni musabata idini nishobora kukondera n'ibyo uko bizinye uko abo bantu bihuye barabiturira mu izina rya Yesu nawe ukacuvuga ngo ubiriza idini ndabisubiyemo rishobora kugenda ku muntu uwo ari we wese mugabo hariho riza ko atajakira ubona we n'Umuislamu uko basangiye igitabo basangiye intumwa basangiye imisigiti basangiye ubusirimu urabyumva basangiye ibisagara by'Imaka nabo nabyo biragenda guhiji mwezi wa Ramazani bikajimaka guhiji bigiye urabyumva ariko mu mukristo mbere bisangiye n'amazina birafite amazina ya Sharife n'andi mazina biri yakisa ubujini ariko ku mukristo ntibishobora kwinjira mu mupasitoro cyangwa ngo byinjire mu mupadiri cyangwa mu kardinale cyangwa mu adventiste ngoya nibyinjira kubera iki kubera ko niyo bije kumugerageza agirukana mu izina rya Yesu nicyo tumeze bahamagara yaribinga ngo ari gitandata ujya mushenge pandata aribi
ngo base murakura amashitani ngo toka shitani kwa jina la Yesu toka alikuita no hasi n'umugongo abakuvuna yego twebwe turayirukana nyine mu izina rya Yesu kandi tukayaturira gakoma n'indoro tugazaho ariko mbega mwirukana gute kandi ari banduguzene ari ba babuyemu ari ba muyoba ari ba shangazi ba binani mnachangia kila kitu jamani wa binani hata saadi msesi mnagonga pamoja mnasali pamoja kidogo anasema kabisa sasa mtawapeleka wapi nani mnamusangira mukasenga hamwe mukasangira n'ubwo akagwa cyangwa gafana mukacubira ngo toko amuhindiri wewe abari cyo cyo wamucubitse ariko cyeguraza tukubona ati una jini wewe toka katika jina la Yesu unakimbia Porosema nani au muenda asome kitabu cha Biblia umbiliza ngo amajini nashobora gusaba ngo dusomere igitabo cha Biblia murumva izindi nyandiko z'Abayisilamu hadisi ibipogende apana ipoza abahinga ngo amajini ngo mbere ashobora kwinjira mu pastor cyangwa mu mupadiri cyangwa mu mukardinali ngo ariko yinjira mu mushehe akagira amazina ya shehe sharife n'ibiki nashobora kwemera ko yasomera ikindi gitabo Biblia cyari ikindi cy'abakristo ariko yemera ko yasomera Korowani nico twateze tuvuga ngo imigendanire n'Abayisilamu n'amajini iriho ijana ku ijana Abayisilamu baca babyemera rero aho nyene paja 3 aribya cyangwa gute 3 rero muri hati jambo hili ngo ijango ya tangura hejuru ngo bunyaruseni murasoma ibara yo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu gusenga no gusoma kubyora gusa jambo hili limesababisha soko wa Waislamu kuitashi dini ya Kiislamu kwa kudai dini ya majini ngo byatumye abantu atari Abayisilamu na Jeje huvendimwo bahakana idini ry'Islamu bavuga ngo ni idini ry'amajini muriko murumva igitabo cy'avuga gute hatupingi ngo niduhakana ko Islamu atari idini ry'amajini kwani majini miongoni mwao kubera ko amajini wapo Waislamu ari mu Islamu na wala kandi amajini hawana kitabu lakini kitabagira ila Qur'ani ni Qur'ani na hawana mtume kandi amajini hayana mtume ila Muhammad jamani hiyo sio Uislamu mwana mwigisho kutangaza bitahu kabla ya kunyoteza muntu w'Imana amara Imana bane na Mwenyezi amara Wakristo raha sio raha Wakristo raha sio raha ugomba kwifatikana n'Abayisilamu nagende twebwe nta ngorane reka duhagurutse duhamagare umuhagarikizi kugira ngo nawe mbega bimeze gute turemera mutwemera iminota yiwe 15 Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ashimagizi uhoraho umuremyi w'ijuru n'isi migishimiza giro ije ku mwarimu mwiza icyitegerezo cyiza intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam nukuri sishobora guteba cyane bashikanje mwiyumva amahoro sinje gucamba nje kwigisha nduze ngaho batanguye kuvuga bati ngo nje gucamba pana nje kwigisha gusa ndashimiye umwarimu avuye ngaha Jeruve anahereje avuze ati dufitaniye imigenderanire n'amajini ngo kubera ko mu majini harimo Abayisilamu niko avuye ngaha aravuze rero kugira ngo nigishe neza kubera ko iri jambo jini ntabwo ari Kirundi twitize Bibiliya y'Igiswahili unsobanurira jini bisigura iki hanyuma cyo ndamwereka kweli ayo majini dufitaniye imigenderanire ni nayo mpamvu Imana yavuze iti muri surati Nas ivuga iti minarijinati wa Nas tuje turaba majini ni bande turaba gatara abanyere badutumiye mu majambo make aho nyere twatumiwe n'amajini twagiye nasema jini jumbe asionekana ijini Bibili tugiye yuko ari kirema kitaboneka iyi ni Bibili ibivuze wewe none tugendera ku bwenge bwawe cyane tugendere ku byanditswe ngendera ku byanditswe niba ari birema bitabonekana aya majini arashobora kuba abantu arashobora kugira amadini nk'ay'abantu raza peponi paje 114 hanyuma cyo muri bya bitabo byiwe yavanywe n'iby'abahinga twagiye inasema kwa walivyo binadamu uko abantu bameze kama walivyo binadamu uko
abantu bameze. Kuna majini Waislamu. Tuza, hari ibiremwa by'impwemu bitaboneka byemera Imana, Na wanafanya ibada kwa kweli. handi tuza, hagarika umwanya, hagarika umwanya mwenyekiti, hagarika umwanya, hagarika umwanya, hagarika umwanya. Norera jitihada ngaho igiswahili ngaho muri muzenya, iri ngaho mu isakoshi, hagarika umwanya. Iki kigo mutegerezwa guturura kugira ngo umuntu abakaranye neza. Turura, turura. Iyi ni imbwa yanjye, turura. Mutegerezwa guturura. Ayose ariko arako mugwambaya, ayose n'amajina ya turura. Haleluya! Haleluya! Nimutuze rero. Mutuze tugende neza. Tugende neza kugwa. Simebye mwishura abishura bari hajya. Haba mwizeye. Nimubizeye bajya. Bajya nimubizeye. Nimubizeye. Murandekuye mbandanye, murandekuye. Iki gitabo mubona kirasobanura ubwisilamu. Gisobanura kivuga kiti ubwisilamu ni uguca bugufi ku mategeko y'Uhoraho n'icy'abakristo banditse, yani ni ukwemera cyese kubaha Imana. Rero uza kumva ubwisilamu ndabishyize mu kirundi ni ukubaha Imana. Janira hariya twagiye rero, subiramo aho nyene. Inasema Mudatuje tutangura kunangwa, kama walivyo binadamu uko abantu bameze. kuna majini Waislamu Hari amajini yubaha Imana, na wanafanya ibada kweli kweli. kandi arakora ibikorwa byiza by'ukuri, Pia kandi kuna makafiri kandi harana makafiri. Reka tume makafiri aratandukanye, kama vile Mabuddha, aya mabuda yari yo mu Buhindi, Mayahudi, aya Bayahudi, Mahindu, aya Bahindi, majini Wakristo. wasemu takbir. Allahu Akbar. Warana majini ya maki Ya makristo aya duhaiki ema niliyo duhayi jambo hano ubutumire. yego nukuri Nukuri aya majini ya Gikristo ayo bamwebwe turafitaniye n'umukataba wo gukorana ibikorane kugira ngo acavugira indi jambo rivuga riti ngo Muhamadi ngo niwe asirimishije nde shetani. niyo mpamvu twaje nga tubigishe mu amajini y'Abakristo kugira ngo tubasimishe mu amajini y'amaki Y'Abayisilamu. takbir. Allahu Akbar. Nuko bimeze. Acaraza acavuga ati acavuga ati ngo yasomye ngo mu bitabo ngo by'abahinga, nimba ari umuhinga twivuze n'ibituraba kazi mu Kristo yanditse Kweli. kandi twandikirane tuvuga yuko ari gusoma ibitabo byose, kandi ke gitabo waraho wasomye acavuga ngo ni hadithi. Ite ntabwo ari hadithi. Nimba ari hadithi ni yande ngaha uzareka ari Abu Hurairah, utubwire n'uwo ari we, utubwire yanditswe nande, yakiriwe nande, kugira ngo tubone yuko ujyanditse icyo gitabo cyo gusoma nawe yuko atari umuki, atari umudogiteri cyangwa se umuhinga. Wabanza utuze wewe. Acaraza avuga yuko bagomba soma ibitabo. Acabanza kosora kwanza mwarimu avuye ngaha, mwarimu Idirisa, ngo paje y'Ijana-na-11 ngo ibi bintu ngo byanditse Ruteri, ngo ntabwo byanditse Ellen G. White. Politizi ngo bihambaye, usubiremo icyandiko kwanza ubanza usome inyuma y'igitabo turabe ni Ruteri cyane ni G. White, hanyuma ugende upambane na G. White wawe ujya mukecuru turabe ko mushobora na twagiye. Inyandiko igira iti aho inyuma haragira hati igitabo ni cyande ivyizigiro bihambaye ni byande Ellen G. White. uyu nawe tugira ngo ni byande ngo ni vya Ruteri. urabona neza ko ngaho waduze ngaho wakurikiye neza. G. White niwe yanditse kandi ni nawe ntumwa yawe y'ingore, intumwa yawe y'ingore. G. White niwe yabyanditse y'umukecuru yuko papa ari giki, papa yuko wari intumwa ya shetani. so byanditse Ego. numva ari shehe Wapi? papa n'umushehe Ekada. si umukristo. Ni umukristo. genda munigane na G. White wawe niwe yabyanditse. Kweli. Acaraza aravuga ati ngo twebwe ngo twasomye mwanya ibitabo nyene ngo tuzane ngo ibitabo twemera twebwe nk'Abadivantiste twisomera ibyo byonyene gusa, Ivyo bemera byonyene mwarimu. kweli. Twagiye rero paje ya 33 mu icyo nyene, Paji ya 33. Inyandiko iragira iti haravuga hati satani yinjiye buke mw'ishengero. Satani je buke mw'ishengero. yinjiye Mw'ishengero aho ari mu
musigiti oya bivuzwe nande na Ellen G. White genda munigane na G. White babikwandike ko satani mu rushengero kweli 2:12 cyeshure Yohana 2:12 yandikira giriti wandikire mu marayika w'ishengero ry'Iperugamo uti apana w'umusigiti kandi uti ndaza aho uba ko ariho hari intebe ya shetani biri hehe mu rushengero mutakebiri Allahu akbar ni wazanga utubwire iyi Bibiliya nayo ni y'abahinga cyane ni y'Imana kandi iyi Bibiliya itubwiye ko satani yibereye he n'ishengero yibereye he n'ishengero mabuza aho magotoa kwa jina la Yesu ape hehe wewe kandi muri tamajoro emera mubarage ni kukirindiro gikuru kweli na bigara twenze atavuga ati Qur'ani ni ya satani duka Qur'ani ni ya satani rero ko bari ya satani ngo nta kindi gitabo afise amashatani asoma atari Qur'ani ngo tumuzanire ngo ikindi gitabo ngo atari Qur'ani ngo kugira ngo tubone neza yuko amashatani ari amakristo tora rero yari na G. White paje y'ijana 68 itari inyandikira giriti tukavyo misi imperuka bitewe nuko imyuka mibi izahamya ko yizera Bibiliya izana ko yizera nde Bibiliya imyuka mibi izana ko yizera nde Bibiliya Waislamu takebiri Allahu akbar umeze igitabo cha satani ego kweli ni Bibiliya na bari Qur'ani kabisa Qur'ani ni washaka ikigo cha Qur'ani uzokizane ngaha atukuri ba shetani tukuri bake ego nukuri uri kuraza ngaho wirukanga ngaho acaraza mwarimu eregara kandi yavuze shetani yihindura shehe bayindura shehe ayaye urakoze wewe uza kundondera ku mugoroba inshallah undondere ku mugoroba acaraza ngo shetani yihindura shehe yavuze gahemwe umarire kiga cyandiko kivuga yuko amashetani ntashobora kwitirira amazina y'abantu bari ahubwo yitira amazina y'abantu beza akarorero avonga yavuze ko yitwa nduye ngo Habibi nde Habibi Hurama Habibi Hurama kumuru rugini kuru Kristo barabati yagoza kwitwa gasupari reka tubisobanure ego nukuri wakoze Habibi Hurama nityo turabanye neza kuru shetani witira amazina y'Kristo bose mutakibiri Allahu akbar sobanurira rero yabikigiritse mwarimu abapasitori benshi bakira abapasitori benshi n'abapasitori benshi ntabwo guma abapasitori benshi bariko barondera abadayimoni bariko baronderera abadayimoni mu bupfumu takibiri Allahu akbar bandanya harabandanya abo n'abapfumu gusa ariko umurwanitsi aza mu ishusho shetani aja mu ishusho ry'umumarayika w'umuco urabyumva ababaza kwita ya mazina y'abantu beza kugira ngo tuboneke abantu beza kumva ari mishetani abadayimoni benshi gishetani tigende abadayimoni benshi abiriya byose batame bakorera mu bantu basa neza Waislamu takibiri Allahu akbar Habibi Hurama shaitwari salamu alaykum Habibi Hurama ibilisi ubiriza mwarimu uranyumvira mimi Habibi Huramani ego kweli ovyo mwarimu ndio acaraza acavuga ngo kandi wamashetani amashetani ngo nta kindi gisagara afise watari Maka amashetani ari ahantu hose inshuti ego nukuri amashetani n'ahaturi ni mu Burundi mu Bujumbura nta mashetani ahari ariyo dukoresha ubwenge Imana yaduhaye aha nta mashetani ahari agira wayabonye iyo muriko murirukana amashetani mu rushengero agira abo amashetani muba muri Maka reka batwibarize musenyeri ajya ni Gervasi paji y'amajana 75 mbega musenyeri we nihe handi ahantu amashetani ari ati nukuri kw'Imana ni mashetani ahantu yibereye ndahazi n'ikibihano ndabibandike mu abakristo mwe twagiye avuga ati Roma duhere hejuru amajwi abiri asemerera isenyuka ry'umuntu uhambaye hasi iminota 5 mbarire inde yaruka umumarayika avumera yuko Roma izohinduka akarumba kiki k'amashetani Waislamu takibiri Allahu akbar ngo amashetani ngo yibereye Roma ni Maka Roma uranukuri Habibi Hurama shaitwani salamu alaykum acaraza
mana subira mu byaduka twebereye munsi y'ibendera acaraza aravuga ati baba unabo kwa shetani bakorana n'amashetani kabisa jerupfe ndabakurikwe babudukana n'amashetani kandi mukecuru Yerena G. White yaramaze kubirangiza yavuze ati mwananje jerupfe huraba habibi shaitani apana bajya abayisilamu ntabwo bakorana na shetani ahubwo mwananje mwuzukuru wanje jerupfe habibi wana ni uri munsi ya shetani twigendera itaduka inyandiko igira iti ikintu cy'ukuri Yerena G. White ababwiye niho yabo nuko abo badivantiste b'umunsi wa karindwi tuza abadivantiste bo ku munsi w'intoki z'intoki tuzi intoki abadivantiste ikintu cy'ukuri akirije nuko abo badivantiste b'umunsi wa karindwi bibereye munsi y'ibendera rya shetani ibyo ntibiyazwe n'umukama dushimira Imana banyumviriye ati vayo ego nukuri vayo munsi y'ibendera rya shetani vayo muri deiki mushaka yiki hiyo nukubera birafiki yao mushaka yiki shetani n'umugenzi wabo shetani mushaka kuyiki murana hano hehe mubandanya muduzi ibendera rya shetani ni muri duza muzoribanura ku munsi w'umuhero nuko bigenda acaraza bavuga amajambo menshi kweli agomba kubitwegeka ko ndiyo kandi ari iby'iwabo ego mbega tubaze Yerena G. White abaprotestanti mumanike intoki ibyizigiro bihambaye paja kateresa 13 abaprotestanti babivuye batakibi abaprotestanti Rashidi ujya n'umuproti mugari twa Rashidi paja amajana 19 abaproti n'abatumve inasema inasema kwa wasomye na waandishi 413 mwalimu Nyaruka 413 safi wageze panasema hivi aravuga ati abaprotestanti umpiriza Yerena G. White ababwira namwe mw'abaprotein aravuye kuri papa bo muri Amerika bazoba bambere mu gufatana ibiganza baho kuboko konera iki ukuvugana n'imizimu wayishamu takebiri Allahu akbar rekana niyo mizimu mw'abagabo rekana niyo mizimu uni Yerena G. White gena munigane nawe ni nayo mpamvu bavuga ngo Yesu yarazutse bavugana n'imizimu mwarimu amarire 2:8 Qur'an 2:8 Qur'an wowe utwigisha ku mashetani kabiri 2:8 cyane ko nagereje ko kugira abantu kibasigare mu mutwe kabiri 2:8 abayisilamu Imana tubwiye iki muri Qur'an turame kwekurikira abazakurikira moja kwa moja ari mu muriro uko nyene yebo abasilamu mwe ninjire mu bwisilamu burundu maze nimukurikira inzira za shetani wese takbir Allahu akbar nimukurikira inzira zande za shetani bananya uko mwebwe kuko kuri mwebwe ari umwasi wanyu satani n'umwasi w'abasilamu aboneka siko bivuze nuko nyine abarya ngo satani yibereye ni mu rushengero wewe umamubwira ni wagaruka ngara usa kwidutaka n'ibendera giwe niho bigize nusa kubidutaka mu gihe kimanuka ibadapo rya shatani nusa kubidutaka ni iki wawe assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh kukubali ndio au kukataa basi Imana ihabwe icyubahiro amen reka twega nonge namugarukana uno musore nako numupapa narabyumvise simavina kudegrada muntu w'Imana umupapa nkanje sinozubahuka rero namubwiye ariko ndasoma amajambo muri Evrema namanza kwabura abantu bavuga mu majambo genda umenye abantu bavuga mu majambo n'abantu bavuga mu majambo ko baragomba guhakana no bavuga mu majambo icyo nawe bisa bisana n'icyuga cy'uno munsi ni gutakaza ubwenge bw'abantu gusa cy'uno munsi ikindi cya kabiri ngo atavuga ngo amajini ngo ari mu rusengero nababwiye ati ijini yashobora kuza ahantu aho ariho hose igitandukanye nabivuze numviriza neza nabivuze nyiri ngaha bene mutegera induru gusa navuze ati ijini yashobora kuza ahantu hose igitandukanye twebwe amajini aje turayirukana ariko mwebwe yaje murayakira bagumana nayo nabiko siko navuze uriya mumama hariya yankurikiranye aremeza ati icyo ni twavuze ari nifatiriya uno mwana mwiza kure cyane jewe nabivuze neza amajini araza
umuntu uwo ari we wese. Aho bitandukaniye twebwe atuje ko mu rusengero turayirukana mu izina rya Yesu. None mbega muyirukana mu izina rya nde? Aho niho bitandukaniye. Kuza mu rusengero yoza akagaromba navuze ngo amajini ngo jyewe navuze ngo amajini ngo ari mu rusengero ngo ava mu rusengero. Aha mu gitabo mayibu ulimwengu w'amajini paji ya 30 havuga ngo amajini ava, ni kuwa ngo source ya majini katika miji mitukufu kama vile Makasomera haravuga bati haravuga bati vile unaweza ngo yuko nyene majini ndio wanatoka miji mtakatifu kama vile Madina. Unaweza majini hudai yanatoka sio yapo. Twavuze yuko ashobora kuba ahantu hose mugabo tweza turayirukana ariko mbere mukayakira. Ariko rero ahantu azanana ku cicaro cyayo kuri source yayo ahantu hariho biro ofisi y'amajini ni Medina aho bahanje Muhammadi hamwe ni Maka ahantu ngamba muza guhiji aho niyo kuri biro ugiye hariya wowe ari ibijini by'ibirefije wowe ari ibijini by'ibikongomani ibifurere ibirembe ibirega ibikuso byagiye guhiji. Ari ikibazo n'iki rero ko musangiye intumwa ulimwengu wa majini kuri paji ya 31 havuze ngo majini hayana kitabu isipokuwa Korowani na hayana mtume isipokuwa Muhammadi. Ikibazo ni iki? Mwani wahamagaye Allahu Akbar bakaja mu misigiti gusenga. Amajini yo kwasiri munara basangayo mushaka kuriya kango najayo ariko arabasangayo mbere mugakina n'agakino. Arabasangayo mugakina n'agakino. Ulimwengu wa majini paji ya 22 nipe manjonjo. Ulimwengu 22 aravuga ati aravuga ngo kubasoma n'abandika mukore mwamirifu 42 nako mukore mwamirifu aravuga ati avuga gute? Avuga ngo amajini aramujiawo kwa shetani katika sala. Umbiriza bavuze Allahu Akbar mwibuka amajini nawe yazirimu y'abayambe Islamu bavuze Allahu Akbar yarahatse. Shetani rero aje achagira gute? Anamujia mmoja wenu shetani katika sala. Shetani achaza muri ko murasenga Allahu Akbar akagenda kuri umwe wese muri mwebwe. Basi anaje kuza kuri umwe anampuliza katika matako yake akamuhuha. Urumva Shetani agachamuhuha kumumetsa akagira gute? Anampuliza katika matako yake anakamuhuha. Basi anaje kumuhuha basi ule mtu rero Shetani yahusha ariko barasenga inamujia Afrika ya kuomba mtoka upepo kafusa ngo mtu agachahaza icyumviro cyuko yohenda agacarekura byabiro yashize kabatasuze yari akumtoka ngo kandi atakoze kumuhumeza atasuze basi ngo kubwivyo akiona namna hiyo unaona rero bigushikiye Shetani kaguruha asiondoke kwenye sala asoke muri gosengesho paka ngo gushikigiwe asikie sauti ya kutoka upepo ubijwi by'agasuzi ngo twe arusa harufu cyangwa yinukiriza akanuko kuwo muyahuye upepo. Ikibazo ni iki? Satani ariko arabasurisha mu misigiti ngamajina arondera ubucafu bwose ubucafu. Satani ariko arabasurisha mu misigiti muramwirukana mu izina rya Muhammadi cyangwa bagati bandanya ahubwo sohore byinshi aka ni kanchezo mutamutubwira ati aje togaje huko turamwirukana nitwendera ko tugumana cyatubwira ati toka ariko muvuga ati bandanye nacakeneye mu nda ko hamera neza. Nico ikorwa cya Satani muri ko murasenga nawe ni Umuyisilamu urumva nawe ni Umuyisilamu kandi abaje mu musigiti ariko kuba kimuzanye none muramwirukana ariko twebwe araza mu rusengero nibyo ariko amaze kurashika atawura n'izina rya Yesu bikamukumbagaza n'ibara rikaba akagara yiruka. Aho niwo mwirukana ariko mwirukana gute? Ariwe babalao ariwe chef kombata chef de cabinet supreme. Umbiriza rero acaraza besha abantu ngaha ngo Shetani ngo Muhammad igihe yari muri Jabal Il ari Medina muri kaga shamba Jabal Il
ngo yahuye ngo na marayika Gaburiyeli. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. None Muhammad akuvuguza ko tawe na marayika Gaburiyeli. Umviriza amajambo ya Muhammad ubwiwe, apana yandi majambo y'undi muntu. Sini bin Umar amezungumza lakini Muhammad agira twishure. Muhammad wahuye nande ninde yakugendeye akaguhereza n'ubwo butumwa? Mbega yari Gaburiyeli cyangwa yari shetani wateze mtume ukurasa wake wa 20 ni temanjo? Haravuga ngo haravuga ati umviriza Muhammad haravuga ngo reka ndabivuge. Najirofia Muhammad avuze ngo icyo kintu kimaze kumufata kikamukombatira gose kikavuga ngo ikra bismirabika. Yacavuga gute? Najirofia nafsi yangu kuchezewa na shetani. Muhammad ati naofia maisha yangu kuchezewa na shetani na kuniharibu akili yangu Muhammad na kunizuga. Muhammad ati ndababaye cyane nuko ubugingo bwanje bwagendewe na satani akanonora ubwenge bwanje mbere akaba ameze n'ibibazo. Aho n'amajambo Muhammad yagize gute? Yivugiye bagiye guhura n'icyo kintu muri Jabalil. None wacuvuga gute ko yari marayika Gaburiyeli mu gihe Muhammad yivugira n'ururimi rwiwe ko yihuriye na satani mbere akamwonona n'ubwonko? 74 Korowani 74 aravuga ati aravuga ngo naam Korowani 74 satani amaze kumwonona Muhammad ubwenge na akasema kandi yaciye avuga ngo ayakuwa haya yo kucha nayo Muhammad ngo nta kindi Muhammad yatuzaniye ila auretse ni uchawi uburozi uliokuwa kwa wachawi wakubwa kabisa wa kizamani yakuye ku barozi bakuru ba kera. Muhammad yazanye abaje konona ubwenge na satani bwari uburozi akuye ku barozi bakuru ba kera chapa 8 paje ije yigere yamajana 981 havuga ko chapa 8 ko hapi Muhammad agiye kurondera ubwo burozi avuga ngo chapa 8 amajana 981 havuga ngo mtume SAW Muhammad ndiwe alikuwa mgonjwa yaragwaye nilipokwenda kumwangalia ndiye kumurara nilimkuta katika maumivu makali ndani anachashirikisha mubandanya havuga ngo siku moja umusombe mtume SAW Muhammad alikuja nyumbani kwangu yaje mbele ku mubiri wanje na bibi mmoja aitwaye Shifa. Kuna mugore yitwa Shifa alikuwa ameketi pamoja naye. Mugore bari bicaranye. Bibi huyo mugore alikuwa akitibu maumivu ya mfumo ya kuumwa na wadudu kwa kupulizia maneno. Huyo mugore yari mukamenyi yararaguza. Basi mtume SAW Muhammad alikuwa mugore aravuga alifundisha na mimi wa mugore acamwigisha Muhammad kugira gute raguza. Nico gituma 74 hakuna yangira leo kuja na Muhammad isipokuwa uchawa leo nukuko wazee wa zamani kabisa. Yetu leo yabo muhaye ubwo burozi nasibuka najerekana muri Qur'an ubaje ariko naje mu mavuze ngo twetera abafumu bose abafumu bari naje mu mutabaza arahinga jewe siriko nakoresha Qur'an ng'abantu b'Imana none niko icyaha canje niki wera cyari mu cigwa 60 Qur'ani 128 ni pema njojo kwavuze ngo ari amajini meza ngo n'amajini mabi siko bavuze yego amajini meza n'amajini mabi kuvuga ngo Qur'ani kivuga ati oya kuko amajini yose azoja mu muriro avuga ngo na wakumbushe ngo kandi n'ubimsa wa Islamu atakapo kusanya wote wambie umunsi wa Imana azokoranya bo makundi ya majini ngo yewe enyi makundi ya majini bimaana kila kundi la kijini yote yatakusanywa barasoma enyi makundi ya majini ngo yewe mwanigi yose ya majini angita nyinyi ataneka ngo mbega mwanigi sasa wengi katika wanadamu ngo mwarahurije benshi mu bana b'abantu na marafiki wao katika wanadamu kandi waje mu abagenzi b'Abayisilamu atawagombania waseme ngo bazoge navuga ngo Mola wetu mbega mwana wacu tulinufaishana sisi na wao ngo twege nabo twara
baraguhakanye tumefikia muda wetu basi Mungu atasema Uwara azobwira imigwi y'amajini yose atavanguye amajini yose makundi yote ya majini arambwire gute moto ndio makazi yenu umuriro nico gihembo cyanyu muzoba mu muriro imyaka yose none ayo majini meza muvugira azoja mu muriro nayahe ibazi byabacanze Wakristo hapo vipi? Hapo sawa kabisa. Jamani, mimi sina la kuongeza isipokuwa tu kumkaribisha mwenyekiti ili ataongeza vipi wakati shughuli ni nzito. Kwa maana naona hapa ngoma ni nzito katika kumi mali yako. Nitazidi kujilinda kwa Mwenyezi Mungu aniepushe na mashetani waliolaaniwa. Amen. Nikianza kwa jina la Mungu mwingi wa rehema, mwenye ukarimu, pia ziada rehema na amani za Mwenyezi Mungu ziwaendee mitume na manabii wote wa Mwenyezi Mungu na waumini wanaoshikamana na mafundisho yao mpaka siku ya mwisho. Ewe Mungu, tunakuomba sisi tuliosalia uweze kutupa mwisho ulio mwema. Amen. Kwa Waislamu, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kwa marafiki zangu wa Kristo ninawasalimu, mambo vipi? Asante sana marafiki zangu. Kwa kweli mada imekwisha. Mada imekwisha. Mkristo aliyekuwa hapa amesema hivi, yeye anakiri kwamba majini kila mahali huwa wapo. Ndivyo alivyosema. Mwanzoni kadanganya Wakristo kwamba majini wanaishi wapi? Maka. Kumbe akakuja kujikuta kwamba amefanya nini? Amesahau. Bahati nzuri akasema hata kanisani kwao majini wapo. Hiyo moja, mada imekwisha. Alafu amemalizaje mada sasa? Unajua jinsi alimaliza mada? Nitoe siri wa Islamu. Amesema hivi, majini wote wataenda wapi? Motoni. Sasa kuna Muislamu ataenda motoni? Hakuna. Kuna Muislamu ataenda motoni? Hakuna. Msomaji namba 43:69 soma Qur'an. 43:69. Yesu kamaliza mada zamani. Inasemaje msomaji? Ni waja wangu mlio wazuri. Ni waja wangu mlio wazuri. Hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika. Hakuna tabu. Wala hamtahuzunika. Wala huwezi kuhuzunika. Endeleza. Waja wangu ambao waliziamini aya zetu. Ndio. Waliziamini aya zetu. Na wakatenda mema. Basi hao. Naam. Ingieni peponi nyinyi na wake zenu. Ingieni peponi nyinyi na wake zenu. Unasikiza, Waislamu wataingia peponi. Mkristo anasema majini yote yataenda wapi? Motoni. Sasa kuna ushirikiano hapo? Hakuna. Amemaliza mada mwenyewe. Sio sisi, ni nyinyi mmemaliza. Sasa Waislamu, mimi nataka niwape siri. Tulipokuwa kanisani sisi, wallahi Waislamu ni dini nzuri. Hakuna Muislamu aweza kuja kuambia mtu mimi naoneshwa. Lakini mimi kanisani kwangu nilikuwa nikioneshwa. Ukiona majini ninaona. Kanisani kwangu mimi nilikuwa nikiona mtu anasumbuliwa amefungwa, naoneshwa. Hivi nyie Waislamu huwa mnaoneshwa nyie? Hakuna. Kwa hiyo ni nani anayo mashirikiano ya majini kati ya Muislamu na Mkristo? Mkristo. Mkristo yeye anaongea na dini na anasema sasa ninasema huu ni muda wa kukufunga na wakati umekamilika. Naja kwako wewe jini, ninakufunga katika jina la Yesu. Amsemi hivyo kanisani? Ndio anasema. Kwa hiyo ushirikiano uko kwa Waislamu au kwenu? Uko kwao. Hebu sasa nitoe siri nyingine ya pili. Wamesema hivi, majini wanaamini kitabu gani? Cha Qur'ani. Alafu sasa la muujiza ni gani? Hawa wanakuja kunena lugha isiyokuwa ya maana. Hebu sikilizeni mfano. Tulikuwa tukifanyaje sisi kanisani? Nikiinua mkono hivi, ninasema Baba naja kwako, ninamweka kijana huyu mikononi mwako katika jina la Yesu. Unasikia ninavyokwenda Alafu nikifika mbele naona ni lazima niyaite yale ambayo tunaita sisi kwetu ni Roho Mtakatifu. Kumbe maskini ndiye majini ya Kikristo. Wanasemaje sasa? Karabababashika Karababoshe Shikirababoshika Karababoshika. Unaona? Hebu mnasikia majina yanapanda huku? Shikira karababa. Waislamu takele! Allahu Akbar! Waislamu takele! Allahu Akbar! Munaona ninavyo wakonga, nikonge tena.
Kuna pastor yeyote duniani ulishawahi kumuona anamwambia mtu jamani tuache kufanya vitu vibaya? Yupo? Hakuna. Bali wanafanyaje? Ninasema acheni vibaya, naja kwako, acha. Hayo ni majini, sio majini. Majini. Kuna shehe msikitini anaweza kusema assalatu wassalamu ala rasul. Yapo? Hakuna. Wallahi nawaambieni kwa jina la Mungu aliye hai, mimi kuuacha Ukristo, niliuacha Ukristo kwa maana kubwa. Hasa moja, nilikuwa nikimwona mtu namwambia, ninakuona wewe kijana unasumbuliwa na pepo ya umaskini. Usaleko? Hakuna. Lakini kanisani nasema Bwana asifiwe. Hawa ni majini, sio majini. Ni majini. Sisi Waislamu hatuna hivyo. Ni kwenu nyie kanisani mmejawa na matatizo. Alafu la ajabu sasa, la ajabu. Walisema jini hawezi kuitwa nani? Hawezi kuitwa François, hawezi. Shehe wangu Shehe Amuri ameniambia pale, kuna jina linaitwa Beelzebuli, kuna jina linaitwa Azazeli. Azazeli ni jina la Kiislamu. Hapo tu maandiko ndio mtakubali. Usomaji? Naam baba. Mambo ya Walawi 16 sura yake ya 8, soma, fanya upesi. Walawi 16. Acheni mambo, mnadanganya nao mapasta. Mimi nilikimbia kanisa, niliongoza makanisa mawili chini ya imani ya Yesu Kristo, nikisema haleluya. 16? 16 ngapi? 16:8, soma. 16:8 andiko inasema. Inasemaje? Inasema katika Biblia. Na Haruni atapiga kura ndio juu ya wale mbuzi wawili. Huyo ni Mungu wa Kikristo anawaambia Haruni achukue mbuzi mbili apige kura. Twende. Kura moja kwa ajili ya Bwana. Mbuzi mmoja atatolewa kwa Mungu. Twende. Na kura ya pili, na mbuzi mwingine wa pili kwa ajili ya Azazeli. Huyo ni jini. Sasa mniambia Azazeli ni Muislamu? Wakristo mwache kuja hapa mnatukana, tukitaka matusi tunayo mengi. Na warudilia tena msikitini, hakuna shehe anapiga asalamu alaykum, hakuna. Wakristo pale mnakaa vibaya, ninaona mnaumia vibaya. Asante sana, niliwatoa kwa hoja tu, sikutaka kuweka mambo nyingi. Mungu awabariki. Waislamu kunja ngumi, tingiza kidogo, kohoa. Waislamu raha sio raha. Tuendelee tuache. Sasa kwa hivyo Mkristo amenambia tusimame. Wakristo wanasikiaga raha sana nikipanda hapa yani. Nasikiaga raha. Mnasikiaga raha, ndio? Acha niulize swali, dakika 3 tu. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mada imesikika toka mwanzo mpaka kufika hapa, lakini naomba nijenge swali la msingi sana katika upande wa Kristo. Aliyekuja mwalimu hapa akazungumza kwamba kuna majini wazuri na kuna majini wabaya. Wakristo wote wakakataa kabisa, hakuna majini mazuri. Wote kanisa nzima likakataa. Swali langu nalijenga hapa. Isome kitabu cha Yakobo sura ya 2 aya ya 19. Yakobo 2:19. Naam. Andiko inasema katika kitabu cha Yakobo. Safi. Biblia inasema hivi. 2:19. Naam. Yakobo. Kwa sababu mada iko wazi, walimu washamaliza, kinachobakia hapa tufunge conclusion, watu watoke hapa wao wamejua ukweli. Soma hiyo. Inasema wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja. Tulia, andiko linasema wewe waamini. Tena hii ni Biblia, sio Qur'ani. Biblia inasema wewe waamini kwamba Mungu ni huyu, ni mmoja tu. Watenda vema. Kumbe ukiamini kwamba Mungu ni mmoja unatenda vizuri sana.
sana. Mashetani nao waamini. Mashetani nayo wanaamini. Mashetani nini? Wanaamini mashetani Na mashetani wanaamini na kutetemeka. na mashetani wanaamini. Kuamini ni kile kilichokuwa cha kweli cha Mungu. Hawa mashetani wanaamini na kutetemeka. Swali langu, andiko hili kwenye Biblia, ni kweli mashetani wanaamini? Na kama wanaamini, hawa mashetani watakwenda wapi? Kwa saba bwana, mali yako now izina ry'Imana ry'icyubahiro. Amena. Ndabaramukije mwese mu izina rya Yesu. Amena. Abasilamu, amahoro y'Imana abane namwe. Amena. Umwigisha avuye ngaha yarangije muri Yakobo 2 ku murongo wa 19, sivyo? Reka ngenda mwishure msomaji. Nambaba jewe ngenda buke kuko ndi mu cigwa. Ndabitse icigwa kivuga giti, mbega aba Abayisilamu barafitanye imigenderanire n'ibisigo? Nicyo cigwa gihari, sivyo? Rero ngarutse gatonya, baje ngaho barekana ibyo muri Bibiliya ngo abakristo ngo n'ibisigo ngo n'ibiki, sivyo? Abagabo cyane banababwiye mubatareka kuja inyuma y'iki y'icigwa, mutora ivyigwa muvuge muti mukizane ngaha. Mbega abakristo barafitanye imigenderanire n'ibisigo? Mukizane kuko mukwetera mu cigwa cy'iwacu. Twe twazanye ubisilamu n'amajini, sivyo? None namwe nimwabikenera mutozana ubukristo n'amajini ngaha, siko? None none ko tubavuga bakweta icigwa, nicyo kibazo. Reka tubandanye ndamwishure Yesu ngo mu cigwa. Yakobo 2:19 hari amajambo avuga ngo wemera yuko Imana ari imwe. Wemera yuko Imana ari imwe, ugize neza. Abadayimoni nabo nyene baravyemera bagahinda agashitsi bakacugumira. Rero majambo kwemera yuko Imana ari imwe, Satani aravyemera, abadayimoni baravyemera kuko baramwe nande n'Imana, ariko bacobora kugera inzanga Imana. Yego barakewe bakagaragariza barakoro ubiriza n'agasubiremwo, sivyo? Satani yaramwe nande yaritwa Lusuferi, aracumura cyahinduka nde? Shetani. Abadayimoni baramarayika baracumura bahinduka baki? Abadayimoni. Mbere nibaza Imana ko ari imwe bararimba, n'ikibazo kiri hehe? Bari kugobatera kugira bashitse ko rero ikigeretse ko rero si ikindi. Abadayimoni ayo majini si kuvyemera gusa, ahubwo aranacugumira. Mbega agahinda bashitacugumira. Reka tugaruka mu kigo cyane mubwiye abadayimoni aremera ko ari Imana ari imwe, ariko kandi agira gute? Aracugumira. Muri majambo toga ya Kristo ntidushobora gucumika amajini cyangwa ibisigo, kubera yuko nubwo yemera ko Imana ari imwe turayiruka bakagira gute? Akajugumira. Siko none tugaruka mu cigwa. Icigwa tuvuga giti, mbega Abayisilamu barafitanye imigenderanire n'ibisigo? Sico cigwa. Ikintu mukwiye kumenya ni uko shefu wabo metre w'Abayisilamu Profesa bamwita Profesa Muhammad SAW niwe yabaye uwa mbere mu kugenderwa n'ibicini byinshi. Bano bagabo rero n'abatekinisiye, hari ukuntu babonye umuntu ibicini byamubayemo byinshi baca bafata bakamugira operation, bakamubagana we bakabigabanya bakacabishyira ahandi, ibindi bakabigabanya. Nyanyiko aha Waislamu nitoni sitoi aha. Hapa sasa shule nataka ikuwe nzito. Msomaji namba za wanyama majani 23 Korona inaonyesha sema mtume Mtume Muhammad apasuliwa yaragira operation ya kutolewa shetani, kutolewa shetani. Aha.
kisuni wametaja kuwa alipasuliwa akatolewa shetani mara 4. Kwanza urabyumva bazigezaho none gashamu mvuze ukuri umuntu arinda cyamo ibisigo ibishetani ibijini bikamujya kutomugira operation baturacomara kimwereke abanyarwanda bavuga ati bavyarenze igipimo nani bajambo bavyarenze iyo ivyo muconge bavita ni overdose iyo bamaze kuba overdose by'abari murengera baca bagenda bakabapasura ibijini byabo bakagira gute bakaca bitransfera ahandi niyo mpamvu n'abagabo kuba bafise ibijini barabipasura bakabijana hehe ahandi usomaji na baba reka ndangirize mu gitabo Bulugu Maram usomera ngaho ku rupapuro rwa 41 usomera hadisi ya 34 Abu Huraira amesema mwumvirize neza imigenderanire y'Uislamu n'amajini Yesu uva mu cigwa nguma mu cigwa amesema avuga gute jumbe wa Allah ndi ntumwa y'Imana Muhammad atakapoamka ngavyutse mmoja wenu usingizini umwe muri Abayisilamu gihe yikanguye apende pua mara 3 ngato yikanira inshuro 3 mu gihugu kwani shetani akubona yuko shetani hulala kwenye mionzi ya pua yake shetani araba mu mazuru yawe none jenda ikigori cyahetse hari ibindi bakeneye yani majambo sivyo gusa sikubagira ama operation igitabo kitubwiye giti iyo bano bakaba bajyanye sivyo ngo shetani araza akabinjira mu mazuru yabo yani majambo shetani baragira gute barararana iyo bigenderanye dukeneye Umusoro ufite shetani mu mazuru ngahakirize bamwinyiye mu gatondo mukirize turara azendize baramukuru agaruka mw'ijoro bariko barambwira ati goshango ayo ndacagaruka turabona yuko shetani abarara mu mazuru y'Abayisilamu shetani abayabaraye mu mazuru bahezagire cyane amena. Naomba nizungumze na sauti ya upole sana kwa sababu watu wako hapa kwa ajili ya faida. Amemaliza mwalimu, swali lilikuwa lizito kwake, lazima lieleweke hilo kwanza. Swali lilikuwa lizito kwake, lakini kwa kuwa ni lizito amejitahidi kuweza kuhangaika na kusema eti shetani analala katika mapua ya Waislamu. Biblia kama ingelikuwa shetani analala katika mapua ya Waislamu, tuulize shetani nyumbani kwako ni kwa Waislamu au ni sehemu gani? Ufunuo Yohana sura ya 2 aya ya 12 inasema kwa waandishi na wasomaji safi na kwa malaika wa kanisa lililopo Pergamo, habari zinashuka Pergamo katika kanisa. Andika haya, endelea. Ndiyo, naam, ndiyo anenayo yeye aliye na huyo, naam, na huo upanga mkali, endelea, wenye makali kuwili, naam, napajua ukaapo, anapajua shetani anapokaa ni kwa Waislamu au ni sehemu gani? Maliza. Ndipo penye kiti cha enzi. Wapi? Cha shetani, hapo kanisani. Takbir, Allahu Akbar. Anapokaa shetani kutizama muda wakitulia naendelea. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, tushaona shetani alafu Mkristo anamlaumu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam eti amesoma kitabu, eti Muhammad wamemtoa shetani. Kama huyo angelikuwa mwadilifu angeanza kwa Yesu amekula na shetani.
Yesu amemwambia shetani, njoo uwe rafiki yangu. 6:7 Yohana inasema Yesu akawajibu, safi, je, mimi sikuwachagua nyinyi Thenashara na Yesu, tulia. Yesu anasema mimi Yesu sikuwachagueni nini Thenashara. Thenashara ni wale mitume aliyokuwa anatembea nao, wale wajumbe aliyokuwa nao, na mmoja katika watu waliotembea na Yesu nani? Ni shetani. Takbir, Allahu Akbar. Hivi ndio alikuwa katika maswahaba wa mtume, mmoja ni shetani, tungetoka hapa? hakuna. Kuwa mwadilifu bwana, kuwa mwadilifu. Ingelikuwa sisi Waislamu tunaamini, tuna ushirikiano, tunatembea, basi ushirikiano huu tuutazame uko kwa Waislamu au uko kwa Wakristo, ema uko katika kitabu gani? Kitabu cha Mathayo sura ya 8 aya yake 31. Mathayo 8:31. Biblia inasema 8:31 katika kitabu cha Mathayo. Andiko hili tulikariri vizuri. Inasema wale pepo, tunayaona mapepo wachafu, tunaona ilisigo wakamsihi Yesu, wakisema, wakamwambia Yesu, ukitutoa sisi mapepo tuache twende, ukitutoa sisi mapepo tuache twende tukaingie katika lile kundi la nguruwe. Tutoe sisi tukaingie kwenye kundi la nguruwe. Ndio maana sisi Waislamu hatulagi nguruwe. Kweli. Ili pawepo ushirikiano, asili ya ushirikiano, mtembee pamoja, mshiriki pamoja. Wakula nguruwe wote unaona wanalalamika. Kweli kabisa. Wote linawagusa, lakini kwa ajili ya faida. Wako watu hapa wako kwa ajili ya ukweli. Kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wake wa kwanza, nimalizia hapo. Hii ni sura yake ya kwanza, inasema kisha Yesu, tunamuona Yesu alipandishwa na roho nyikani ili asharibiwe na Ibilisi. Tunamuona Yesu ananyanyuliwa na Ibilisi. Yesu anapelekwa akifunga siku 40. Yesu mchana na usiku. Inatosha, tulia. Wakristo, haleluya. Waislamu, takbir. Ujumbe umefika. Situmii nguvu sana, lakini kuna watu wako hapa akili zao zitafanya kazi. Takbir. Allahu Akbar. Dakika zako 3 uliza swali. Haleluya. Haleluya. Yewe mbaza ikibazo gitoya cyane. Kuzobera Qur'ani 46:29. Qur'ani 46:29 maelezo aravuga ngo ntaza kwishyura kweri yakoresheje inyandiko ntaze ngari parara umwarimu yantwengeje amara iminota 7 atanu murongo numwe afite ari muri shebebebebebe apuye muri Kenya bre ari muri shebebebebebe soma shebebebebe oya kabisa aravuga ngo 46:29 maelezo aravuga ngo na mtume alipowasomea binadamu, intumwa yari kirasomera abantu, hawakujibu chochote, ntibigeze bishyurisha cyose. Mtume intumwa akawatayarisha, arabategura, arababwira, ndugu zenu wa kijini, bene wanyu b'amadayimoni, ndugu zenu wa kijini, bene wanyu b'amadayimoni bishimiye jawabu nzuri walipofika haya. Bamaze kumva Muhammad ariko yigisha abantu, wobo barananiwe n'ibyakorwa, ariko amadayimoni yishuye neza gusumba abayisilamu. Ikibazo cyanjye rero mutumve neza, hagati y'abayisilamu n'amadayimoni ni bande bityo kwizera abandi? Kinjo kibazo cyane nazi kuvuga rero, aha ndahejeje cyane, mwalimu ndabira gahonya muri muzenya
17 korani 17 cyake wamari muyaza ngaha yavuze ngo abayisilamu bategerezwa kuja mu ijuru sivyo none bonekaye muri no muratanze ko nahise kubaza ndamweretse aho bazoja sinabamvuze neza vuga rero namwe aravuga ngo mfano wa pepo ati akalero k'ijuru waliyo ijuru cha Mungu abashoboye kwemera Imana bazoja takuwa hivi uzemeze uko imamito ya maji yasiyo imika Islamu ilimwa imiketi ya maji akabote na mito ya maziwa isiharibika ladha yake imiketi ya mata tigete yononekana uburyohe bwabo na mito ya ulozi imiketi y'akaboregwe ibiri n'ijuru bazojamo ivyo birimo n'imiketi y'akaboregwe abazoza kuboregwera mw'ijuru jabo bandanya wenye ladha ya kwa yao bandanya na mito ya asali iliyosafishwa ati n'imiketi y'ubuki yejejwe tena humo ati kandi yo watapata matunda ya kila namna batofata samani kutoka kwa Mola wao basi hao watakuwa sawa manzike zao gatoye aba bantu rero batoba bameze watakuwa sawa na wale neza watakuwa sawa na wale watakao kama motoni aba batoba bameze neza nk'abandi abantu bari mu muriro na kunywesha maji batekayo bazenywesha maji azobakataguritse bakagurisha tumbo zao ni nituru abajeni cyo mu gihe turara amen batuye kera Imana yahezagara mu izina rya Yesu amen ate ishirikira ikibazo bacumvise je sindikibuka no kucibuka ariko bakubera abahinga baraza kucishura kaze mwene data twishira ikibazo minota imwe takbir namnyanyua Idrisa ni mbora njo mjibu swali lake tunachiwe wachumvise ingo umwishyura inshallah minota indwi Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asomye muri Qur'ani ina na 6:9 subiramwo na 6:29 igitabo cy'Rwanda Qur'an yego izina ry'Imana nyene mbabazi nyene mpuhwe naam inyandiko iragira iti nyene muri Qur'an niwibuka aho twakuzanira umugwa w'amajini niwibuka aho twakuzanira umugwa w'amajini ngo uze kumviriza Qur'ani ashitse yavuze ati ayo majini ashitse yavuze ati nimuceceke mwumviriza amajambo ya Allah ati nimuceceke mwumviriza amajambo y'Imana nigira igisoma kirangiri ego yaciye asubira muri bene wabo kugira ngo baburire ego ati emwe bene wacu mu by'ukuri twumvise igitabo cyamanuwe ati twumvise igitabo cyamanuwe inyuma ya Musa kandi yemeza ibyabaye imbere yiwe tumbereza mu kuri kandi bagitumbereza mu kuri no mu nzira igororotse gezaho ndugu wenu wa kijeni acarabaza ati muri mwebwe n'amajeni ni bande bivye abandi ukwemera jewe kugenda myishure reka manze nanjye nibariza akabazo abakristo Mariko 3:11 Mariko 3:11 ce nishura inyandiko igira iti igira ngiki mwe muzihumanye nazo uko zimubonye Yesu imwe muzihumanye uko zibonye Yesu badurindira abakristo bemera ko Yesu ari umwana w'Imana muduzi noki soma imwe muzihumanye uko zimubonye Yesu amajini abonye Yesu zamwikubita imbere zigasemerera ziti zikavuga ngo iki uri umwana w'Imana abantu bavuze ngo Yesu uri umwana w'Imana mbega namwe hagati ya mwebwe n'amajini banda bita ukwemera abandi takbir Allahu akbar hagati y'abo bakristo bemera ko Yesu ari umwana w'Imana n'amajini yemera ko Yesu ari umwana w'Imana ninde yivye uwundi ukwemera anashatse kuvuga kibazo yabagije ikibazo ni mu bwonko amajini aremera Imana nk'uko abakristo bemera ko Yesu ari umwana w'Imana n'amajini yumvise Korani tukumvise amajambo y'Imana anacho ituma na Yesu yabigenjeje gute Yakobo 3:19 fanya haraka Yakobo 3:19 naam inyandiko igira iti wemera yuko Imana ari imwe oya nibwo Yesu yagiyemo Petero wa mbere nibwo yagiyemo abariri muhemu ziri mw'ibohero Yesu yaragiye abwira muhemu ziri mw'ibohero ijambo ry'Imana yaragiye kutubwira ngo temera iki nibaduha amakuru Yesu yagiye kwigisha amajini ijambo ry'iki ry'Imana none tumbi amajini yumvise Korani na Yesu yarayigishije yasabye igitabo ikihe ikibazo ni mu mutwe bose twe yego
amajini Yesu yaragiye kwigisha ijambo ry'Imana. raha za peponi. Twagiye raha za peponi sasa. Kama walivyo binadamu, kama walivyo binadamu nk'uko abantu bameze, kuna majini Waislamu hariho amajini yemera Imana na wanafanya ibada kweli kweli, kandi ayo majini agakora ibyiza pia kandi kuna makafiri, kuna majini makafiri kama vile Mabuda, ayo twita Mabuda, Mayahudi, Mahindu, majini wa Kristo na majini wa Kristo, Abakristo someni, acheni ego kumkumbatia shetani. Abakristo mweke kumkumbatia shetani. Mwarimu, naam, jengira nigisha ikintu cy'akamaro kweli. Intumwa zose z'Imana ndio zarigishije kandi zatumwa ku bantu babi kweli, kuko twese iyo tuba tugororotse nta kamaro k'intumwa y'Imana kuza kutwigisha ngo tumenye iki Imana. Kubera iki Imana yagize bigenije guto mbega Yesu Bibiliya y'Igiswahili 15 mwarimu nyarutsa 19 ko Bibiliya 16 naam Mariko andiko inasemaje? Nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili, mwigishe injili kwa kila kiumbe. Yesu yatumye abigishwa biwe ati nimugende mwigishe injili kwa kila kiremwa cyose. Mu biremwa byose amajini n'ayarimo, ngira ngo nibo bayaremye. Nemwe mwayaremye nayo wanyu nibayakuremo kubera aribo bayaremye. Yesu yagiye kwigisha amajini, ayigisha ijambo ry'iki Imana. Mwarimu, reka turabe aba barimo amajini cyangwa ntayabarimo? Abarimo. Samuel wa mbere 15:3 nyarutsa. Samuel wa mbere 15:3 ego 16:3 naam. Inyandikiro gira iti ego ahanyere mu Bibiliya hanyuma uko yamwe mu byarungiswe n'Imana yafata Sauli, izo mwe mu biza amajini zose ziva kuki ku Mana, kandi hari Imana yarungitse muri Sauli. Bico bigenda gute? Dawudi yacahitana inanga. Dawudi yahitana gitari n'inanga agacuraranga ano uzo kubyinanga umenye kuri amashwe n'amajini komeza harabandanya. maze Sauli akoroherwa agakira. Abakirisi n'uno munsi amajini ntava mu rushengero ko baracaririmba kandi baririmba bavuze ibitari n'umuziki kubera barimwe amajini. Aha ni muvaho abami ba mbere rimwe agira ati 2:1 nyarutsa 2:1 kandi Satani maze Satani asunika Dawudi. Ingoma ya mbere 2:1 ingoma ya mbere 2:1 naam. Inyandiko igira iti 2:1 umurongo wa mbere nyarutsa hagira ati nagezeyo iki bukeye Satani ahagurukira Abisirayeli asunika Dawudi ngo abaharure. kumbe Dawudi yakoranye n'amaki na Satani. Wumva ari ndayivye kwemera uwundi ahubwo nibatubwira igitigiri yatowe. abo bacabaza twiga igitigiri cyabo yatoye. Reka tubarize Yesu, mbega Yesu ishengero ry'ababite Matayo 18:3 nyarutsa 18:3 nanye ndakubwira yuko uri Petro. Abakirisi bose bavuze ko Petero Yesu yamuhaye imfunguzo z'ubwami bw'iki bwo mw'ijuru kandi ngo yubatse ku rushengero. Yesu acayimikira Petero ngwiki nanjye nakubwira yuko uri Petro kandi kuri urwo rutare ariko Petero nzorwubaka ishengero ryanjye, nzorwifunguruzo kandi nzorwifunguruzo bwari bwo mw'ijuru. ikizoba hamwe isi cyose kizoba kiboshwe no mw'ijuru. banzurimbiye abakirisi uriko bararirimba ngo Yesu azobajyana he mw'ijuru. kumbe imfunguruzo yazihaye nde? Petro. mbega Petero urinde 2:3 Yesu ahindukira Petro ati Yesu acayimikira imfunguruzo z'ubwami bw'ijuru ry'abakristo ati aterera inyuma yanjye Satani. waba urushengero mujyango shetani ibyo mukora shetani, yani muri abagenzi b'amaki b'amashetani. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. Isi izorinda irangira iki kiba kiki imbere y'Abayisilamu. Igihe cyose ni ukurwanira amadayimoni yabo, bayagwanira. Nta kindi kintu gishoboka. Iyumvire n'umwigisha nk'uyu ashobora kuza imbere y'abantu bangana kurya akananirwa no kwishyura ikibazo gito kingana nk'iki. Hari akantu iyo nza kubaza kinini cyari kuba ikibazo, yari kwishyura avuga ati
twebwe ni twebwe twibye cyangwa nibo batwibye yego ariko byamunaniye aja mu ba Petero nituri muri ico kigo umwarimu wanje yaje ngaha yari yavuze ati amadayimoni ashobora kuja ahariho hose atuzi naka imadina n'ahandi ariko rero manu n'imana iyo hataba hariho abisilamu ku isi amadayimoni yohonye yose nta na rimwe ryosigara yego uko twebwe iyo tuyirukanye mu izina rya Yesu ni ukuvuga arazi iwacu mu ishengero tukayirukana mu izina rya Yesu agaca ahita yirindira mu izina rya barya bagabo agaca yirabirayo none wumva iyo abayisilamu batari bahari ku isi wumva cabonye yose yohona gute arara mu gihugu ryabo nibyo kunda nsomera Korani 12:6 Korani 12:6 mu maelezo anaongea ati yego maelezo na haya hata kwetu tunayo ati nonga iwacu mu Waislamu amadayimoni turayambize japo tunafuata Uislamu tunao dukurikira ukurikiza bugufi lakini tunatia ushirikina pia turashira mu kubangikanya kuraguza ukurenga kuraguza unatumva kweli nonga hange bari nonga aba mashe urabona aba bose bamubona ngaha aba bose mubona ati komeza tunakwenda makaburini tunagenda mu kaburi Waislamu wanakwenda makaburini aba Waislamu wanaja mu kaburi aba basehaba tukawambia Bwana ndugu yangu muzonga ni muzonga tulia ibi bintu aba bashehe bama bagiye mu kaburi bakabivuga umwigisha wanje ariko aravuga ati mbega mu by'ukuri niyihe migenderanire hagati y'abayisilamu n'amadayimoni ngira ngo abakristu mwese mwari ngaha mwayumvise soma ba harimo ngo bazoca mu ijuru reka kuri mwaminifu 203 juzu ya mbere ya kabiri hadisi ya 456 haravuga ati jaji ujya mu mariko ati Waislamu ijuru ry'abayisilamu iko chini ya miguu ya wanawake mausi y'abagore ubizi iryo juru wajamwo ryoba rimeze gute haravuga ati ijuru y'abayisilamu iko chini ya miguu ya kina mama iri munsi y'abagore aho mu majiribabu urabe ngo mu majiribabu ngo hari amajuru nta muntu n'umwe yaba afite ukwizera kw'amadayimoni ntazoja mu ijuru umvirize mwarimu isomera ni kubera iki batazoja mu ijuru impamvu batazoja mu ijuru somera ku bandi baravuga ngo abashenzi yo watu wasiobatizwa na abantu batabatizwe turiya mze aba bantu barabatizwa aba rero n'abashenzi kuko nta muntu yogira ukwizera kw'amadayimoni ngo yobe umukiriza kireke gusa bemeye ugira gute kubatizwa bandanya baravuga ati abashenzi niyo watu wasiobatizwa abantu batabatizwe wasiomjua Mungu batazi Imana baza amadayimoni gusa komeza waliomjua kidogo gato batacisha nk'aba kama watu wa barahi abantu b'uyu muryango uyu nk'aba Waislamu n'abantu bashobora kuba bafitaniye imigenderanire n'amadayimoni bozo kwihenda ngo baragiye mu ijuru ry'Imana kuretse aya majuru yabo bireme somera mburugu marama bwana atakapoamka mmoja wenu usingizini akaja akagira mazi katakuzanirwa kwani shetani ngo bariko baratabaza oya kwani shetani bariko barongera satani ari mu gihugu imana kwenye nyoinzi jina la Yesu je mbatize haleluya Wakristo raha kunjani mkono ikigwa kirarangiye ariko icyo tugomba gusaba ni ikintu kimwe nukuri reka dusenge umunota umwe icyo
dufata uwundi munota umwe wo kwandika abantu bifuza gufatanya natwe, bitaba ngombwa n'abifuza kandi kubatizwa bose turabandika. Haleluya, amena. Umwanya w'umunota kasaye mu gihe ngiye gusenga, abantu bifuza kwiga ibyigwa bace basigara hajya tubandike. Mukiriza ibiganza byawe gusenga Imana. Data twese mu ijuru turagushimiye cyane, izina ryawe ntabwo icyubahiro. Turagushimiye ku byo bikoreye byose kuri uno munsi, ko wabigaragaje, izina ryawe ntabwo icyubahiro. None abantu bawe bari ngaha, ndakwinjiza kugira ngo ubushobozi bwa Yesu Kristo wabeko, Data ndakwinjiza kugira ngo bahezagire ko nabitabye igikorane bakumva ijambo ryawe. Ndakwinjiza kugira ngo wagize icyo akora kugira ngo atere igikorwa cyawe muhezagire. Yesu Kristo hari umuntu yemeye kuza ngaha afise ibibazo, ndakwinjiza kugira ngo umukize Yesu Kristo uzo bibazo.